Aoauli sui alingila ura ule kio. Eva mai ina se fulu lima iwa kolu. Radio Samoa. Vevela Lo
tainga o lo suli moni mai le langi e le matina ia lo to alua pele pele ina e pule oe ia fainga e pule oe i le tafale to e pule foi oe tata apale oa ua leo ia e wha apale pale o lo tofi i tai mai le langi ona e maua lea o le pine e pine aurora i le ono sai Sa afia na ole ata e faalia e sili nai le manongi o se kukawa e saunia be fia so o te le isau e o te sau fo i uau lo te wha amanga lo to e pepe se manu o le tae au lo to alua pele pele e pule oe i au faina e pule oe i le tafale to e pule foi oe tata avale oa ua leo ia e wha apale pale o lo tofi i tai mai le langi ona e maua lea o le pine e pine aurora i le ono sai Sala leta maloa o le sami male lau ele ua muli au loa e ai anga mio asi tama fia tama autu o le tau langa e moane o le ata ua toe fo i lava ia mama lo to alua pele pele ina e pule oe au faina e pule oe i le tafale toi pule foi oe tata avale oa ua leo ia e wha apale pale o lo tofi i tai mai le langi ona e maua lea o le pine e pine aurora i le ono sai lo to alua pele pele ina e pule oe i au faina e pule oe i le tafale to e pule foi oe tata avale oa ua leo ia e wha apale pale o lo tofi i tai mai le langi When you shake the radio Samoa, lua lua mai, washing mai, radio Samoa, radio Samoa, radio Samoa, tasili mai batoloa. Radio Samoa. Fie fo la nganga fa tano fa tu le ding vang la Aouli Samoa la mai mo la fa foganga e tono mo to malawa fa le finga winga tono bisinisi company lungo le tele e fa pe fo I lungo penga to fa I langi so se to wo lo ma wo mai le to tua fa wo le ding radio Samoa tasi lima eva tolu a movi le lo fo le tua wo tai mai lo to se fua malo manto le yola I le dei ya so for raile la so lima le riba sino se tema lua fe lo lima tato te toe ale ngai ma tato mafutai se yo le July fa ile fiafiana nei malo le fa yo le faiva ma lo le tawa tai ma lo le au solo ma lo fo ile le fa lo lo tinga ya pe o le ile ri vai ngo le Aouli fa ma lo le titi mai winga o le tawa pe o mai tawa tu fa fo le mana ye le sulu mai o le la
ile tai awana le la ngona ai ia le mafana foi ia o tanto o lia le vai tau le toi tonga e ola au le lofa malanga le o le tua a fai o inisio ainga woma he masani o lo o a fea le malanga le marimo le oti le rifo i vai tau o le tau sanga pa i antu lona au fa mafana i o tanto loto manganga ma ia maua pele loto tutele ia muia fo i e woti o i le li muia e oti o lo faia lona fina ngalo ma malo atu le fitalenga ia titia mo le tau mafutanga mai le tau na li la ya o le o tanto fantasy le nei o le Aouli le programme nei o le Aouli ma Fofogamua se ia le July fai le fia na nei fa talo fa masani le ma fai ona tua ya mo ona pa ia le tua o to se anga ona tu la I foi le pule la ma le u fola il fai un le dei yaso ya wa lava ia le ola fa le ganga o tanto le nu o le tua so se fanta fai tau lava ma lo le talo ma lo foi ia le ta pena le ngata I leo tamba matina ma tua pa anga masani le tanto wala leo ia ma futa mai lava I le so fua o ile sa ia mo toi fa wo toi le si va yaso pe mo pele malo solutino o le lotto male ma fo fa ia talo sia wa sa ia lo foi ia tomo tanga o le divainga o le Aouli le malo soludu ia talo sia o le dana e alu te finga wenga ile so ia fe fo na wa amanta na ave wa solivi amu ia o nai to ni wa soli o mato ia to e o so foi le behind ne ko ia e malo ale on sai malo le fa ma los talo sia o le dawanga ia tu fa na ia onga fo i o le dia so for really ia ma le fa unga o le vai so mo le dei o le nei masina lo dai vo le tusanga e pe ona tatu ia Antonu na umrino ele fa fonga santu ya ma no fale fo ya ayo nganga le tulanga e pe o le ai le unga le tanto faitonga lo ia o palota a Samoa e pe o fa tonu ina ma tonu ina ele afia na nafi ya elima ia fale ai tumalo fa palota le faito wina ele afia na nafi ona tia mai ia ia le o le unga o le wa yai ia le tanto fainga palota fa pea ele tanto telefone le fa o ma today me le fionga ya ngal balban o le fa pe mai o manu loa ya ele vang fa fa tu le tu samo o tasi e no foi tolu se fulu ma le tasi mana tu le ma fa so anda fi ma le fionga ya le ma ya va maina ele tulanga pe o le tianga no fo pa le mede misela no fo ya manu ma ye le vang fa ma le fo I vang fa ya o le sola, ya, o le ufa mdino me le fionga yanga le man. O le sui tuto tasi lea e pe o le yaia le tofa ya fiu, Bonifacio vasa. E ui lava o le na lu tono le whainga palo to le sui tuto tasi. A le manino le ban tolo vai. O se tasi leo tu a o sui, fai pule le vang fai le fan tu le tu samo o tasi. O le tantia mai i leo tanto fai numera I le mai ai le fai tonga aloa ia, o le whainga palota Samoa dua whilua lima. Vaeng whai le whatu le tu Samoa o tasi tolu se fulu ma le tasi, o le vaeng whai le JPP se fulu ma le wha, o ilan tau o suia whai pule tu tasi e tolu, ma le vaeng whai le Samoa o poto e tolu. O le mawai leo tātou no whoana e lima se fulu ma le tasi mole pale mene o Samoa. E le tatianga pe o le iaia le unga whainga palota I le taimine, na o le toa lima suia whai pule tamaitai, e pe ona tatia I le tātou mata upu I le taimine. E a pitai, o lo iei malisi la sanga, mua e pe ona whaaso iei le fiafia da dafi, e o le whaatali le taimine au mai iei le pola inga, na saini au iei le fionga I le malo, pe a mai a leo na tu inantu I le unga o le whainga palota, lona whaitonga alo ia, e le fionga I le komisino whainga palota, ngai I le ao le malo, au mailo le malpolo inga, o le mele o iei le tātou whainga palota. O le polo inga la wale dai tasi, o lea o le awha I loma iei foi, lea so, o le awha pe lea ona toe poto ai, ia le pā le mene o Samoa, mo le paia inga lona se fulu malvalu. O le paia inga la amino le potopotonga la wale dai tasi, o le awha pe lea ona wha tauto ai le whainga malo fau, e le ngantai lea o suia whai pule umalava o le mautau Samoa. Ya mai o le atatu tali e fuale I le saunoanga le fionga yanga le marmana. O le asunga fuale vea so ansa. Pe atatu o le lofo malanga le o le tua,
e te tau ono o tu iai ia ua au mai le finagalo po le polo inga e saini ai le fionga i le mano le tātou malo tuto tasi o Samoa e le hasonga fua le vai aso fau ia a maua mai loala ona tātou tani loa le i le tūlanga i pi o le le aso o le a tātou va ai le loi mata o le fia mo i lātou o le a ua pale mai tofia fai pule o i tū malo e 5 ma le tasi ma tu ana 5 len fa yele tanto finga palota ina wa le ai se tau va ya ma le fionga ya le tinu wa wen so yalo ile i tu malo fa palota fa le tulua ya ai fa tau to uma ya ile solea ya su ya fa pule na 5 ma tasi ya tanto tal e fo ile finangalo o le au ma manu le malo ya le fo i tu manatu o le wa tapena ya le fionga ile pa le mia filifilia le sunga i le Aoauli le mali toa polanta i vau fosi Schmidt. E tu ilantu i le lisi o lana kabineta o ana minista. Ia whape foi i le fonga whatalai o le monta i le au mamanu o le malo ai le i whai le wha tautonga. Po le lava le aso leo le antapenda atu yeilo tātu o turu i Samoa e whai ai le wha tautonga. A o sauni atu i le nā tūlanga. Ia e le o pōfo i malai le tūlanga. E pei o ne iai nisi o tangi. Na nginga mai i lunga nisi o tangi. I le mai ai o le whainga whiliwhilinga. I le aso na nafi o le pō ana pō o le tai au na leila. E o mai le Aoauli o le so. E o lo o whiangi ai solo i lunga. O penga ta wha i langi o lunga o wha salalanga. E ono iai tangi. E wha sangale i nisi o suia whaipule. E o le na manu malo mai i na fōa o la tu i tūma lo. Tanto tūla le tūlanga wha temokarasi. O le aia te tau le nā. Ale tanganta. Po o le sa avea ma se sui tau wā. I te tonu o le whainga pālota. A lona i tūma lo wha pālota. E ma whai iai. I lano le tūla whono. O na ave sona whiringalo. E na ia tālo sanga tua i le wha msidonga. A me o le mele le na whai e pai. O le mele le sa whai e la whai. Ai, o le mepi to sili o na tāua. Ia iai ni moli bau. Mau tutu. Awa o le mea mon. A avantu le tangi i tutonu, ai malolo mai le tangi i tutonu. O le manino le tula fono whainga palota. E le mawhai e lea su ia whai pule na avila na lu i tutonu o le wha msidonga. Ona toi ta mo epe toi tau vai mai. I le na foa o lona i tumalo mo le isi se fulu tausanga. Ia lono inga e lua pae inga. O le awha pele o na malo loa i le na sui tau va. Pe awha pele avantu le na tangi i tutonu o le wha msidonga. Ai le lava moli mau. Ia pe le manuia fo i lana tau mwhinga. Ai o le vaenga na pito i sili o le tāua. E tāua i o le mele o le mana malama. I le upu wha peritani e tāua o le process. Po le wha ngā so longa. O mea i whainga malo temokarasi le e le tātou malo i Samoa. E awai o le mea nā leina vave o na tātou le fia mo tātou whaitio. O na tātou te mana na o i lisi teimia mai le mea muri. A mai e wha mua. Wako le me kaunga whai mua. Wha muri. Io, e manino le mau tātou mala malama le. A tupu e le sisio kako e koe whesik. Ia mai le fo i sisio tātou e toi whai tio. Le anga fui o ngawa e mala malama mau tātou mala malama. O le la asanga la le da le o le ao o atu iai tātou. Ia e pe whona usilingi e le fionga ia lilo mai yawa. E le aso na nafi. Pe le o na nafi e po le po ana po wa levan taun se siva. I la tau ia wa pale mai na foa o i tūmano e 5 tasi. Ia na nei wha manino i ele whewhe nafi. Wa levan kaunga i oi pa o le ki kala. Wa levan kaunga pa o i le meo le whala. Wa levan kaunga pa o le si pika. Sa. A wai le whaingo o fia so le. O le tausanga le te. E whio lolo le tausanga nei. Nei lo le whainga pālota o le tausanga e lua awhi lus fulmatasi. I le umi o le taimia au tātou wha talitani. Po o whea e o le a whai e le ungo le tātou whai ngā pālota. A o le lai tau whio lono mai le tausanga le. Uma le whai tau ngā loa ia, manino mai a tātou whainu mera, o le wha tali le polo inga le a mano le mano le taimile ding, o le sa uni le mo le wha tonga. A o sa uni en toi lava i le aso e whai e le wha tonga, ma toi tau au fia il pa le mene o Samoa. Na wata tala le avanoa mo sui, tau va. O le fia whaurua la tau tangi le wha msidonga e tā pena. O le mele piko sidi na tā ua iso se wha moe moi lano le lale nei.
o le mea e tau, o le tā pena. O wā lai wha mai le tala fo i le tātou. O le malanga e sa uni ma tā pena le nei. Ia o le malanga le na e le la ina pe timu ia. Ai o le koi ngā malanga fo i le leo so wha fuasi. Ia e kele anga o ai ngalo ke le fongi le whani. Ia pe ngalo le kād le whani. Pe ngalo le ako kupi le whani. O le mea nai o iei tātou pe ale lavan tā pena. Ai tā lusia. Ia o mātou le nei vai aso. Wa tātou malama o malama. I le isi la sanga leo le anka ko o iai. O a uma ni whirangalo wha alia i lunga o penga te wha ilangi. Se i vanga na lava ua o le manta upu. I tai o i le wha msidonga. Ona whato a loa iala. Ai po wani whirangalo e wha ali tua. Ia o le aia tauna le tangata e wha ali elo na ia whirangalo. Ai o le ilo ilonga o le tele o mata upu. O le tatia mai le tātou wha msidonga. Mai o le ako e pisi furka ko wha msidonga. O le me mauti noa le da. I le maita wanto i whirangalo lo wha alia i le rei taim. Ai o le aia te tau fo le da le tangata ia. E alwa i avele maka upu i kai o. Awa au mai le whirangalo le wha msidonga. Ia o le mani noi leo le manto le vai. Pe sa au pai. Ia ai se la fai. Ia pe sa au fo i la fai. Ai se pai. Au tātou. Mau pēr le tau vai ma tātou ngā lulu e pūno wai. A wā le tau singo tātou ainga e le ngā tono antunu e mau. E wa pe fo ia lau tau tua ai tau malele lu ainga o lo tāpua i mai Samoa. E le nei vai tau o le tau sanga. E ka lusia. Wa kam kafa ngi ai lau whinga ngalo. Ia po lea fo i lau tala nei tau vai lunga lau penga ta wha ilangi. Ia ka au whinga i loa ai usu marka ko pese lea. Ia ma whaifa le lei sau tau singo le nei vai ngo le Aoauli. Mana tua le lei au fuala au. E mana iar ka ko wo foi le lungo le lainga. E wangi o ka ko wo i au ka fo le lainga. E peke ova fo i lungo le lainga. E ngai ke wa fa ne ko ngo yo au le wo weekend ta tong. Ipe au
tau mō le aso. O le tupu o Iosia, King Josiah. Lua le nofoa i ngā tupu, ma tā upu e tolus fulu ma le lima. A o lona fo i upu mua mua. Ua whaia fo i e Iosia le Paseka, i le alii i Jerusalema. Ma ua la tou fasia le Paseka, i le se fulu ma le whao aso, o le masina mua mua. O le tupu o Iosia, King Josiah. Tasile nei o tupu tala vou tele i lona tūra i mai. O le valu o tausanga o Iosia, na se ei mai ai e whai matupu, o le mālo yuta. A e tolus fulu ma le tasi tausanga, o lana whai ngā mālo. O se tupu tala vou, o se tupu tausa afia, o se tupu a mio le lei. O Iosia, na ia toe whaale leia le tāpua inga i le atua. Na ia toe whaale leia le sao wha inga sa le vi. Toe wha mautu wina le sao wha inga wha osi taulanga. Ma toe wha fo i Jerusalema, i ala o le ali. Tasi asi wha fita Aouli na tūla i mai a Iosia. Ua ta pena le taua i le vāo ai kūpito, ma le nuu o kā reki misa. A e oso vale ai Iosia. Whai mai le tupu ai kūpito, Iosia. Aua te a fiafua. E lehe o misa ai kūpito masayuta. O lea e tau ai kūpito, ma kā reki misa. Sau foi le profeta, ma tua lalo ya Iosia. Iosia, e le ofina ngalo le atua e te a afia i le taua. Peitai, ua oso vale lava Iosia, ua tau ma ai kūpito. Whai mai le tala. O le tangata whana mai le au taua ai kūpito. Ua so ona lia ila nau. Taua ina o i le itu taua o loo iai Iosia. Ai whai mai le tala. O le na so ona whana. Lele atua leu. Lele atua leu. Pātonua i le fatu o Iosia. Mamaliu ai. E momoli mai le tino maliu o Iosia i Jerusalema. Ae tangi tui Israelu, i se tangi ua matua tele lava. Ona o le tupu tau saafia, o le tupu e savali yala o le ali, ma se tupu e fia i ai tangata o lona malo. Samoa, ua toa tele ta i oso vale, i nei aso. Ua tele ta i e oso fua i misa isi tangata. Ua tele ta i e oso fua i whinaunga isi tangata. Ua tele ta i e oso vale fua i mea e le tatau o na aafi ai. O le oso vale o le tupu o Iosia, na lavea ai lo na fatu, i le ale au whana u. Samoa, a o fia ngai tātou i fe au mga ruenga i le nei aso. Po ave lau ta avale, po e whai ngā ruenga, po e mai moa mai i maokta malawa. Aua e te oso vale. A misa isi tangata. Aua e te a fia fua. A finau isi tangata i upu matala. Aua e te oso vale fua. O le oso vale, o le tupu o Iosia, na tau ai le ui lo na fatu, ma umai lo na ola. Aua e te oso vale i le ne yaso. Tātou tataro, le atu ai, a o maia i mātou,
So ia mātou te oso vale. I mea e le tatau ai. Whaali mai ia i mātou. Mea le le i mātou te whaia. Tai mai ala ua fio i lo mātou wola i le nei aso. E tonu ma le le ia i mea uma. Lou lava suafa i Yesu ua mātou tatalo atua i nei. Amen. Ele
In this update, the government's announced 5 immediate actions to try to tackle the country's issues with rough sleeping. Its first step is expanding the Housing First program, which gives permanent homes to those experiencing chronic homelessness. A further $10 million in funding will be added to existing support services, and traditional housing will be made more efficient. Housing Minister Chris Bishop says more than $5 billion is spent annually on housing support, but more can be done. There are beds that don't have people in them at night that could have people in them. I want as minimal vacancy in transitional housing as possible. Auckland Transport's been stripped of most of its powers and refocused on delivering public transport. The government's pushing ahead with plans to give Auckland Council and local boards greater control. The mayor and councillors will be responsible for major roads and the city centre, while local boards will have oversight of local roads, including speed limits. Auckland Minister Simeon Brown says these are critical changes. The Māori Queen is making her first royal address. Ngā Waihono o te Pō is due to speak at commemorations at Turanga Waiwai Marae at Ngaruawahia. She'll break her year-long silence, in keeping with Māori tradition, following the death of her father. Prime Minister Chris Luxon says it's an important moment. It's a really great opportunity for the new Māori Queen to lay out her vision of where Māoridom can go, and I'm very excited by that. New Zealand's holding off on putting troops on the ground in Ukraine until a peace plan is finalised. The country isn't among 26 Western allies to formally commit to deploying troops by land, sea or air, following a summit dubbed the Coalition of the Willing. But Prime Minister Chris Luxon says their position is no different from most other countries in the coalition. Most countries, frankly, have committed to doing what we're doing, which is actually training Ukrainian soldiers to build capacity for Ukraine to keep the fight up against Russia. That's news. To sport, and a new country and a new name for ex-Black Caps batter Ross Taylor. The 41-year-old will appear for Samoa in next month's T20 World Cup qualifiers, having last played for New Zealand in April 2022. Taylor reveals he won't be walking to the middle as Ross. I'll be going by my title name first, and that's Laupepe. Yeah, it will be Laupepe Luteru. Kiwi doubles ace Michael Venus and Indian partner Yuki Bambry have been knocked out of the US Tennis Open in the semi-finals. American Jessica Pegula has taken the first set 6-4 off the reigning champion Aryna Sabalenka in the current women's singles semi-final on centre court, but the Belarusians fought back to claim the second set 6-3. And that's sport. I'm Scarlett Swetanovic. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Matala noa manu lenga ngā nai o le taiao. O le la ua punitia po I puao. E sau malua wha susu I laua la au. Sa sala le punga la au matala uao. E tio fo I Samoa whai o na taiao. Le amatanga o le aso wha popo o le o langa. Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua so o ai nei Samoana. Se ti tau whao le sua malie o le vine ula. Ma pau whaunga o le lupe lunga o le moso o I pula. Le langa ali ua pua ina mai lona manongi. Le aso ua foa ina I le Samoa moni. Le tio fo I Samoa whai o na taiao. Le amatanga o le aso whao popo o le o langa. Le taiao nai matani uwhea ngai ma le ata.
lele ua so ai nei Samoana. Valo ia I mapaupaunga Le vihinga ua whaako ia tuile matai Tangata soifua ua oli oli mawhaapetai Le tio o I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le asofa a popo o le olanga Le tae au nai matani u whea ngai ma le ata Le tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio po I Samoa whai o na tae au Le amatanga o le asofa a popo o le olanga Le tae au nai matani u whea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana America Samoa Le finanga loyo le atua ele maseu Ua Talo whakova na li le asalua tauto alua
Se fua o se la au aina, po o se la au e whaasaina, leo la ngai o le malapanga, talu oe e balou tau tala, a tamu e po o whea ea oe, wale se wala wami oe. O le whawhine lea o e wa ua malai ai o le lalalangi. Ona o si ona ata ata ma wala wala au mai, o e dia darling o e whewe, o ani o ale ai lalolangi. O le whawhine lea o e wa ua malai ai o le lalalangi. Ona o si ona ata ata ma wala wala au mai, o e dia darling o e whewe, o ani o ale ai lalolangi. Au e whewe, o ani o ale ai lalolangi. Supermali na le failia le tanti ana pendi le divang o le Aoauli ma le pese o si le fa fofoga o sfululua ma le fabidu o le wote ane ia le tulai tasi o le dasa e fa fofoga ia tatu telefo ma tala i talo le gana peri tandi e le rifo i vainga o le Aoauli wala wale longo pui li o lo topa ia ma lo o to mamalo e le divang o le asoa o le wote lumai le lisi o le tatu au le manu Samoa. Leo le afa pe leo na ta anoa i lea soa tai au i le malai o le Rotorua International Stadium ma le umalo se fiti le tau le tolu i le Aoauli. E le leila le usi mai e o lau whaafonga i le rivaeng o le Aoauli. O le numero tasi o le manu Samoa i le Aoauli a tai au le sunga ia aki se yuli numero lua pita anai a su. Le numero tolu le kapteni fo i lea le manu Samoa le li o Michael Alala Toa. Numero 5 le li o Benjamin Peteia ni lima Michael Curry yono tale ni seu toi fo i meile li o Alamanda Mutunga le numero fitu ia ma le sunga ia Jacopo Mapu i le numero valu. Numero iva o le antano le li o Joel Lamb Fish i le manu Samoa o le sunga ia Rodney Yona. Wingi numero sfuna tasi o le li o tuna tuitama sfululua Henry Taefu se fulu tonu me lani nanai se fulu malafa Elisabeth Alo Fipo mo fulu peki al manu Samoa mo le aso antao le sunga ia lo langi visi nia. Fa leo leo la manu Samoa Luteru Dolai Jared Adams Bradley So'o Amituanai o la Juwan Noah Malaisa Ili e Lato se tasi leo suifo ala manu Samoa le wailunga le fa le nofo le fa leo mo le talonga le aso antao Antoai Makona Tupai AJ Altimu maleli o Tomasi Alosio. O le aulana la manu Samoa le usau dia tu tau le tau o mafu fonga i le tulai tolu le Aoauli a tai au le malai fa vau malo na o le Rotorua International Stadium. O tau o tantu pepa matamatana tau ngofi tamaiti sefulu tala tangataman tua am tamai le lua sefulu tala tafaunga mo le usau tama. Malanga ilunga le toafa, olana tane vai fai sila poa, e malanga umile mungala. Ole afelita maleliona, sa tau fau ile alanga, o si pa falo sa tata, ele ka ele lava lava. Tu lo fiem salon taita, ai tu mai pas au siva, fai au fica fai au tanga.
the funnest one. Johnny been the realest since the day you made that wish. Told you from the start, girl, you've been my only wish. Worth more than a million, know you're pretty with that face. Fianga o le divango la Aouli mai le tofa today Matia Junior vai lua i le divango la Aouli sfulval midu tu te nele tu la e tasi ala uva tasi mai le talinga ya le ala ku Sofia le le Enterprise Motor Group i Marukau wala fa lo ino le la tu va talo fa tu le divango la Aouli ma no fa your favor man of le tau anta le talinga le ya so ko mo fo ma lo le so wa sai fo lo se talinga ko mo ia mo fo sinei tau lau patala noi po tulango o le mato foi o nanga vai ia malole so fo mo malo foi le lava singo neia io ia o le fa man wi ma to i le nei tu vai o le tanto ai nei o manuka ia au te lo na mo sina la foi le nei vai o le tu mama i le manulu ala ia mana tau mo ia le fa mal ia ole fasta ia le ole o feololo ana i se tato o tunu olo i le tato o nanga tai ile ia i ono o le totera lato o lele olo maua ia le i lungo tato le tio so mo le toi fasta i o nanga whaua o se tato le tio long puia i ko ia le lo se tato o tunu o nanga Enterprise ma lo fa ia wa tanto o le fa ngolo via so le so limo le masino se tema o le wata tu anga tu fo ile fa ngolo via so le temi pisi lava e be ile tu malo na ngale ia sa le lava ia fafta ile tu le contato e filo ai ia mo le tu ile fafta ile le tu no ile amana ia fo se tato o nanga nei manukau ia ia ile di ono o me foi lau ia o tulanga masani la lo tele mano no ita tu fa pito ia ele mata i ele tatu ya kleo fai mo ina ole pateka ia o na lo tele tatu ta vale fo le da no fo ole se pulu ase ia o tulanga ita vale lo ia i mata to fa pito ita vale tasi ia amata tu la kitala ama ile tolu ase tala inisio ta vale ia lo fai ma fai on fai la pipidinga tu la ole le cash bonus ile tu la pule na ba oe pe fai pa cashback ia pe fai fo on offset inisio la pole credit card ia po se pa ni fo no se trade in tu la pa pena tu la na fai ona fa mai le tato cash bonus le ia o tu la masani lava pa pe o lo e ngole marketi ia o lo mana pa o me lo la sele ia o lo no fai fo i tato finance ia
mautu mamaya tulanga polele ia ila internet banking tulanga papia ia po se tula fo ia fa ona mawai tali ia mole malu se ta to no ia o vangai ia nai ta mama tina matua ia o ila tolana fa ia na suma made tolu masina o bank statement ia wa fo pa ngai mo ino o la tau sama ia tulanga o trade in ia ro pai ko matou ia tulanga ia tatu trade in support ia se tupe fo le o toi lunga ka vale ia pai ka na fa ia le tulanga tono tatu o nanga ia o tatu ta vale fo ia o ta o i valu no fo ta fitu no fo o telemano no e tatu pi apu ia o lo telefoni ia tatu ta vale nai mo lo toa ia mo ai tu lang hole lua man pa lua felu pa min lua felu fa lua felu tolu ia ana se ia ta fo india new ia mo le malu fo se ta to what no lo tau sa ia sa i nei fo ia mai mo tau sama ia o tu lang ma san lava a pe o lo i ngol marketi ia fa yo na mo ma ta to ta vale ta to website o le enterprisecast.co.nz e fai on e takatanga e fōi o lo ia fōi le link ia tapo ta vale ta tasi ia fai on a matamaila finance matulanga o molo na ia e fa mai o ia la tarsanga ia mo ila to o le mo fōi ia vanoa ia me se lava ia tato fa foto o kilani ia lo telmano na ia tato ta vale lo mo mai tato ai nga ia le ngatai ia tato Samoa ia ma se lo o se tato watu no ia no fa mai na mai tato website ia ma se up no ia ma tulanga fa foto o kilani ia lo le tato website na fa fa yo mo mai tato ta vale ia fa no nga yo mai o malau finance tato asaula vai teme pikela ta vale ia tulanga masani fo ia a pe e fu a volele fa to tonga pe matole passe se tulang fa pe ia mana mia mo mana tatu ai nga tulang fa pe ia pa pe lo e lunga marketi ia o tatu numero o le over selau ono tasiono fa tasivalu over selau ono tasiono fa tasivalu ia polo suma il tatu address o le lima ono fitu ama ile lima fitu tolu i nei Quay South Road i Manukau ia fai ona tala no foi i se tamari o no matunga lue le sunga ya terikun ia me se le tamaya tawo papo ia mo nisi lava tulanga fia malama ia me se foi fatal moina o le process foi le mo le tau tapena ina lo sa ia Fofogamua ia le votato o si ui le vai aso ma lo tua ia lo famia le tua foi e to e ngau tau nei as ia me so pasa una tu le weekend ia me so le papo mau se tato watu no ia lo famia le tua manuia ia to waso ato le leio la mlanga tu le mai mo na ta longa tato mansamo ia o le vai fono le pa ma ona vai po le tulanga le on tu ia ia ai a kele se me nga ku fa mai ale ia ka ko ke fi lo ile vai lungo o talo sanga moripo ni le ana mana ia to tuan e mo ngi tele la singa to le ringa mo ni malanga tu le fai ngolo veso ia pa pena fo ila utalaina ia ma spoila ia pa tai mo mato wa no ja, so je foi al to van ja lela ku so viel lewa vela wo ia ma fo en tomo molio le to tomo danga le Enterprise Motor Group in Crowd lima fiona MCA lungo le tato wala na le Great South Road lima fi to tolo Great South Road in Crowd to mo ye la na to tua ja ma le la to o danga lus fu lima minute o te nele tu la e tasi Malo soy fua, ol si Fofoga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa. Tai
le lofe ya ole ni tangata te ya waseata ilunga ole fata e ai se lave ai mai taimi e taya o te aina le uma sa o miti ai o te whaia taimi e taya whawa mole whata mai o le ao ina i le whawa tu isa o wau to sa uta ma pai te loa te au o ma ualuenga pe ta o ni tangata e se tono le nei pale au mau o lofa o ta vala e maua se tangata no le toe a mata ai ta tala au mai se avanoa taimi nei tau o te aina le uma sa o miti ai o te whaia taimi nei tau whamole mole whatale mai o le au ina i le whawa tu isa o wau te nai le taimi nei tai ao te lofe iau o le tangata te iau o se ata i lunga o le whata te iai se lave ai mai taimi nei tai ao o te aina le uma sa o miti ai o te whaia taimi nei tai au whamone mole whatai mai o le ao ina i le whawawa tu isa o wau o te tauto atu sa o tau mawhai te loa te au o maualuenga te tau atu tangata e se tono le nei whale au mau o lofa ua ta wala ia maua se tangata kurtoe a mata ai te tala au mai se avanoa this time tomorrow I'll be with you. All of the things I've been dreaming, I'm gonna do. This time tomorrow, wait for me, please. I'm gonna be there forever. I love you, Louise. Taimi nei tai au, o te aina, le uma sa o miti ai, o te whaia. Taimi nei tai au, whamole mole whatani mai, o le ao ina i le whawawa, Luisa lo wau. Awana emisia le whara stateina, ale tui sa mo Manhattan, le as whaleile asoli mo se tema. Whatau se over 4 papa o na tawole whaasipa i le tui sa mo Manhattan, i le tuatusi, iwa whatasi a Dominion Road i Mount Rushmore. Limas for talar ticket, e te fiu e tau sami i le po, pa fei menu. Ta tala le pa mo vai tau mafa, a mata i le a whaleono i le a whiawhi, a hai atu le level po, o le a whawhi while tu sa mau pen i le a whiawhi.
Vili mai lis mo so avanoa, ili o tasi, o iwatasi, o fitu o valu, o tasi, o iwatasi, o fitu o valu. Avelo ainga tapo ia lelo faivolo Māori Samoa lantaloga ma fiti le soro setema ili o rotorua International Stadium ili toru le Aoauli tango fie pepa o fale sifuru tala mo tamaiti a lua sifuru mo tangata matutua fata fafaulo wa ainga mo le susauta ma matapua ila Māori Samoa maua pepa o fale ili ticketmaster.co.nz wa lango ina le neita longa le G-Mana Wholesale Autos e te maua i ta avale taungo fie fafsota ina iloa le afionga ya ngalu malemana tai ngalu malemana G-Mana, the answer is yes. Polynesian Spa Herbert Rotorua Male Mountain Shade. Go Manu! Talofa Samoa. O Atish Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu whitulua tolu o. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Talofa le tātou atunuu I le fo yaso I le lofo le tua ua foa I mai mo tātou ia o te whawhiloa I atua I te oi le suafa manmalo tātou li whaola o Yesu. O le tusi lea mātai o luas fulima, whai upe fast fulima I whata otun whai Yesu e whapea e moni o te whai atu I te outou. A wana outou le whaia I le tasi o e au pito I titi o I latou nei o au lea o outou le whaia iai. Ale upu mo le aso le nei faali le anga le lei po le lofa show compassion inge faali le pe fatino le anga le lei ma le lofa I tangata uma pe kiki ase me te faia ai fai I le langona le lei o le lofa ma le fesoasoangi se tasi you know e tauina le tua so se ngaluenga I titi a lofa e te faia I se tangata I le whapunga whapea so se ngai ngoinga o le alofa e te whaali I se tasi o lo I aiso na mana onga. E tauina uma lava na ngai ngoinga I le taimi e te tūla ai I luma o le whamasinonga a le li o Yesu. Le luat konita lima whapasifulu whai mai e tasi makakukuku I luma o le no whali I o le toa matalitali mea sa tātou whaia pele lei peleanga. Okay, lola. Mea le lei au fiai ma le alofa I kiki ke whai seis. O le mea matautia le tātou te ofo te lea I le whamasinonga. O mea ie ke whaia le lei I la longei. Pe kiki ai whaia I le loko le lei o na whaavai mai loa lofa I se tangata. Wai loa, o le mea mkaukia, o mea na ke whaia. E iai lona whaavavau. E kele kusa pekele whaia ia Yesu. Ma kuan whata o toleng whamakalange. O le makaukia ia. O le whata o te whata tau I tangata ua whaamanu iaina. Ma tangata ua le whaamanu iaina. Ai avifo le mafua anga o le whaamanu iaina o tangata. Ma le whaamanu iaina o tangata. O le kala Yesu. O le alofa nga e whaali I se tangata. Piko sidi mga whakauwa ai le lalulangi le nei. E ke ilo le tala la whaimai Yesu. Ua whaimai na o le whale pui pui. Nga uko wasi akia. Nga o mai. Nga uko wasi asi akia. Nga o le lavalava. Na o tau wha ofu akia. Sa ofu ai. Na o tau whawhanga akia. Sa whaia umatangata ese. Nga uko karia. Le mela mata utia. O le whesili tangata ia uwha manguia inga. Matangata ia le wha manguia inga. Whaimai la kukala. Ai, Yesu. O anga whea nga mako walolofa I te oi whapena, nga mako whawhanga I te oi. A ke lofa mai kala Yesu, o se au pito I titi, o uso nei, whamai o a ulea na o tau whaia iai, vai. Ele o Yesu, so se te ngata lava I se mana onga, a ku ele tu ele lofa I luloko e whaia, whai iai, vai ke le iloa, o le awa noa le ngā,
wa vatu le tua e whaali ai le lofa. Whai mai le kala le church father, le si church father i longa la tamau le kalesia. Ka kukele i whaalongo ako whai mai Yesu sa o mai o ngau kou mai le whaamaloroa a Petrita i o malosi. Pe whapea mai fo Yesu sa o le whale pui pui ai kou o mai whaasa o loko le ai. O le kala, o le action po le ngai ngoinga siring whai ngofinga whai mai Yesu sa o le whale mai ngau kou mai asi. Sa o le whale pui pui ngau kou mai fo yasi. Ai, o le asi. Ngau le asi a whai mai Yesu e tā ua kele le ngai ngoi ngā lofa i ke whaia. Wailoa e whaia le ngalue ngā lofa i le skanga. O le meo le atupu ia ki oe. O le awha tupu le tua le lofa i lo loto e whaia i oe ma ao ma lima o le tua e pa i atu le lofa i e mo mia le lofa. Me i tala i isi usona o teisinga matua inga na whaka ngofa malonto lue le i le whai mai ia o ke minga e o alu le ainga i e whai ama misa. Ia le si aso whai mai o mai la ta avale. Ia o mai la ka vale o lesi pitona o New Zealand e o le fe kaukala ai ka lesi a você meu kau besi ai o ala o avel el tamalo ka vale ma o le kaukala ia o ala ia aqui o kulo e ku kau ku lesi manga ala ngai ku e ele fa fine la perang ka vale ala ka mo você fa kau bilo fa per ka vale ngai ka vale ku male awal ia ai la wai lo kulo e tamalo ko rua le uso tesi. Ia oso le whakapaka ka oso ka mo ia wa ova ku le panga le street daily folke ka vale oso ku wa ilta vale. Ia o lo foi la le to rua le salamis. Ia oso foi mai fa ka mo ia ova lunga ka mai panga le street. Ia ko foi nga ia mai nga ila la tu ka vale. Nga ia ke ki ra ku le siles. Ke au ko kalie ia umalongo nga ilka vale finge ko mai do to ka vale. O suila la ngonda mo ko fe alfang e se afo a se alma fuang awa fo la mele o lo fa ali o le lofa le skangak e au mai fo ele tua le lofa ma le file mu ko po le alo wika e ke ia fa ku pele ko fia vai fo le ngari ne mo nga il kaval o fe kanga ai fo me wo umanga nga fa ali le compassion ma le lofa i skangak ai au mai ele tua le lofa ya ke la ula ko fa le la bisa so se tangata lava la ele kapungia longa loko le mero le alofa kuiska makakelo e ave manga kula ia te oe o se tangata file mu o se tangata alofa o se kangaka e kele rough lo langa e ia le alofa i to tonu ia te oe mai loa e tangata umalama le tua faali le nei la ngona ia te imato walenga ungi mafau ai ia tuina i o mātou lote mawhainga māku whaatino ina whapei o na e whetalai o se tasi māku ke whaia i ai whapena fo ina mātou whaia i te oe whawhetai Yesu Amen. Pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tauntai o elo atua le pule ilea le sami le fanua pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tautai o elo atua le pule ilea le sami le fanua
o te malosi ngā lue pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo mana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moe i le fanua tu maulo ufia fia ia o ele mawhai ona sui alo una ia oe o te malosi ngā lue pea tatalo fina upea ua maulo uloto ia o elo atua o lo mana o te mawhai ai mea uma o lo so i fua oe e ufi mai o lo so i fua oe e ufi mai o lo so i fua oe e ufi mai o lo so i fua oe e ufi mai o te malosi ngā lue pea tatalo fina upea ua maulo uloto ia o elo atua o lo mana o te mawhai ai mea uma o lo mana o te mawhai ai mea uma o lo mana o te mawhai ai mea Sufuk Mali Ila Peace Chapel, Jomluan Twele, Polkalamidal, Aaron Toleola, Lidia, Wolila, so for Rayleigh. Malady for Yasum, Molin Twelagaga Fau, Tigella, Sungale, Faithau, Ya Pastala, File, Copol, Assembly of God, Lano Savai, Molin Tanto, Polkalami Mantung, Fia, Walla, Tanto, Walla Falanganga, Ile Neolanga, Tumu Feet Tam, Fang Ta. Tali July Luana, Fungale, say, Fabong Tala, Eva Fnua, Molady for Yaso for Rayleigh. Ola wunjano mai nisi o tato whaalinga ma whaasilsilanga I le rei fo I vahengo laso wala vale longa puiali I o lau tūpa ia. E malo o tō malu nisi o mea o le a whaatono wina nisi o whaamamoe I le whaungo le rei vaiaso I ma le rei fo I masina o se tema lua fe lua se fulu ma le lima. E momo antu I a tato whaasilsilanga I pe ona tauno mai a le tato tusi o le songa. Toi foi malatusi o le vao fili fili.
Awore ngalo sa lo minga o le tusi o le songa fa tasi ma le lo minga o le vau filifili e ma wai fa lo penga o Samoa i si sifo tutuila ma madua o nisi o talatu o Samoa o langa upu o le matafa yo le matai e le whainga o wha lave pe o wha i poiponga ma liu le o siu singa o ainga pe sila whainga o paolo o si i wha aloalo wha langinga o i kale sia ma le tele o le ngangana o wha alolonga e na o le fitu se fulu tala le tau na o le ofisa lava o le radio Samoa i le tolu pa tolu ono Hobel Avenue Marukau e maua tuwai sa ulo minga mori si wha mtalanga vala wane le lua ono lua tasi lima iwa tolu lua ono lua tasi lima iwa tolu pe tuka iane i le shopradiosAmoa.co.nz shopradiosAmoa.co.nz e ona whainga i leo lau oka ki liva atu i le taupi tonu ma loa tonu o lo e au mawai. O le isi an tātou wha silsilanga mo le ainga sa tawhatoa i iwa i le montele sala whai. I lewa mara wha anolo tau ai mātou te wha silsila an tuai e wha pēa. O i eile whirangalo ta māpo o suafa o lo tātou ainga sa tawhatoa i iwa. O le awhia le whilo inga ma le talaroanga suli mawheo i uma o tawhatoa moangu tia leunua i ali o iwa. I le aso se fulu ma le lua o se te ma lua whilo lima. I le lao o tawhatoa i iwa i whaasale le anga i sawai i Samoa i le tulai iwa i le tai au. Mātou te talawa tuai mawala au lia lo tau pa ia malo o tau malu. E su mai mo tala au mai tātou awai i le aso tupo ina. Au ale wha mamoe o siu tātou ainga i o tau tau mawha le leia. I alo tātou loto i whale ma so alau pule ai nofo i a po matai o siu tātou ainga sa fuafuina. Ma ole ale tau fia la vole whai unga ole a tasi ai lo tātou ainga i le aso i lau le awai mai. Ma le whaalo lavalo se nia i ale nei wha salonga e swafa ole ainga sa tawhatoa e pe ona iei tawhatoa wainta lima, tawhatoa anga sa tawhaleti, tawhatoa Josefa tafa Kiesio, tawhatoa Leifa lima, tawhatoa fua mai tafa mua waa, maisi suli ole ainga sa tawhatoa o lo da nofo i le ainga. Morisi whaamtalanga e fia maala malamai, whaamso te yane i a tawhatoa fua mai tafa mua waa, po estan tofi lau i numera i ole anta ua. O le olo tasi o valu lima o, iwa lima, olo tasi o valu lima o, iwa lima, ia po le olo tasi o lua iwa lua, ono fitu o, olo tasi o lua iwa lua, ono fitu o whaafitai. Ma le tātou whaalinga mulimuli leo taunu mai le divaengo lea so mo alo mo tama whanau wale whianga o a sau. Tulau sa mo lau whaafunganga ai i le awa ma le whaalo alo e whaasilsila atuai i le maafutanga alo mo tama whanau a sau i New Zealand nei. O le awhia le tātou whono le stone ni ia so no se tema lua whelua lima i le tuatusi masani o le tasi lima Beds Roadie o Tara ma i le tulai tolu i le Aoauli anga i le fitu i le po. E te tala o tuai lewa tele i tamba whanau umalo tātou roo ina i tala au mai a whiwhia mai tātou mafuta ma whailoai a wale atina ina male tau mawhainga o le tātou mafutanga. Whamura mole whamura tuantu lau le stala ma sau plate e a wale tātou whamalo stino. Whamura moe le lofo le tua e malona anga le nei a tātou waunia le aso tau poina e leola male malosi whamtai lo senia. Le lau ala mafutanga alo matama whanau na lea whianga o a sau i New Zealand nei. E o disi nao tātou whaalinga ma whaasilsilanga le utonu mai le nivaengo le Aoauli a lava i a le longa puieli e o lau tau pa ia e ma lau tau malafo i nisi o wha moe e whaatonu ina le whaungo le riva yaso i a marisi whautautua ma au nanga e ma whaiona e whaongaina. Radio Samoa. Taslima iwatolu Amo. Yeah, TT the artist, Club Queen, DJ, all the ladies, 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 all the ladies. Hot, drop, work it girl, work it girl. All the ladies, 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 all the ladies. Hot, drop, work it
ko kung yung lau sa lakala akakala Joe sa mo iya kama solid. This is my life ang mo ile maumang ko ang ay maluwi mo mama and papa ese ale o pisa ese fo ima umang pe iya fly on time kama singilaw kasilipi kasi mafanga solid resi ko siya ki uma pulu ole fanga drop ayaw parse iko maraw kama wingana ole olanga ese umalava tangata ikilunga elalo de work na kama ikilunga elalo de work na kama ikilunga elalo de work na kama sole resiko siya kiuka ile maumanga alo unga idefa arianga na ufikara esa ule maumanga eba maila ikama uringe au manga sole eba mailo ile uima ya majele pala emu manepe asa lela oso igele masole yanga de pasole kama eba maikuile oso ekawile le maso ope akale fama ifika ikinga ofisa asa kama ipe wala ase yo fama kala le winga olinge kala kukusa ole ofisa ma uile maumanga au onga filiva ama mawafa bangujanga enga kalupima uma ula pele ko anga ole olanga ese umalava tangata ikilunga elalo de work na kama ikilunga elalo de work na kama ikilunga elalo de work na kama sole resiko siya kiuka ile maumanga alo unga idefa arianga la ufikara esa ule maumanga eba maila ikama uringe au manga sole eba mailo ile uima yama ofisa pe faima umanga kausi ainga pe ola maka ase koe falongo mai kama ya kumai papunga ma pau fanga usili fa afe ange ule maumanga wa ingo ile pala eke po ya enjoy le olanga ikilunga elalo de work na kama ikilunga elalo de work na kama ikilunga elalo de work na kama sole resiko siya kiuka ile maumanga aluka amua mumai madepua salua ole umufa akali le malanga alaba makuweka maisi au paka wa uli paru sami headshot ile tua belangi ya ingi papaka magipa lolo wangu moe vai ai kamaka ngumu ile sami sole mala pala okamaki Samoa mangui ale malanga ikilunga elalo de work na kama ikilunga elalo de work na kama ikilunga elalo de work na kama sole resiko siya kiuka ile maumanga alo unga idefa arianga la ufikara esa ule maumanga eba maila ikama uringe au manga sole eba mailo ile uima yama
Taimi le lumanai Oe a fua mai Lo fa maoni E te manui ai Awa e te fiu I mea whaingata Awa e te wha longo longo tinga Malu e puno ai E taui ai taua Aole wha maoni E sili o na taua Le tofa ya fiu semo le tofunga. E wala pese foi ngoina e le tamai na ua toe afa minute o le tale o le lua. O se vainga le nei telefou mōni ni tai au mai a Tero New Zealand ia wafwelo nofo tāpoi mai. Whafunga mai am. O le fuafuanga ni sui o le tula fono, o le a whawhaingo fiona toi tipo ti ese ia au sol tula fono. Tu salama pe o atu le luas fu tau sanga talo no fumau New Zealand, le o si iti ai mari se fulu tau sanga o ye name. O le ata pula ai a palaina o tanga te solia tula fono no, a onga onga mamatu yang. Sa fola ai le tamata e minister fe malanga inga Erica Stanford ia le ngai o inga na sono nafi, fata se ai mani se swinga ile tula fono fe malanga inga. E au fia ia whaamtalanga se se, ai po whaamtalanga e tai se seina. Ai po sori tulafono o lewa na solia ai le malanga mai New Zealand. O le a vea ai fo i matulanga ai wha oso fia ile toi tipu ti ese. O whaasalanga mo le whaapolonga ino te ngate ai malanga mai o le asi tia ma le fitu tau sanga, i le whare pui pui le se furu tau sanga. Tangata ai se se ona whaatanga iei visa, e mo whai whai ona toi tipu ti ese. O whaalinga te susia i le mawhai ona tipo ti ese o seisi, o le a mawhai ona whaamatuui nei lungo masini wha ona pōnei. O le a tele atu le anga waa o sui o le matanga luenga o whemalanga inga, e tālo sanga i nei whaamatalaga i whaawai lungo whaamaoningo tupuanga po le identity-based information, pe a whailea e eise mafuanga, e masalo mi ai le solio a ingo visa, e posi tūlanga e mawhaiai o na tiput ese. O le a suinga o whai whaatasi mo whai numera sa whaamatuina i le astronafi, o whaawasenga i nai e luas furuafe iwa se lau vau se fulu i a visa e overstaya i New Zealand. Whaare Stanford, e a whero se lau lima samariwa tangata sa whaatos sori tula fono, o no, fo i New Zealand. O tu ua le tunu, a leo le tuipoti ese, a e po le tu ua lava le tunu male loto whaitalia, i le tau sanga whaare tupe, o le tau sanga umawai.
I whainu mera o whailo ai o tunu e pito I lunga o lātu tangata overstayer. E whaavaile I lunga o whaamau le tos futo sanga. O tonga, o lo tūlanga maumua I le lua awhi limsalau I Sriva Saina, lua awhi limsalau fitu e pito atu iai, Amerika li tolu, lua awhi lua salau futolu so atuai ma Samoa. I le awhi iwa salau o na iwa sumane fitu. Ini tia e awhi limsalau varas furulua ma Peritania, e awhi lua salau lima sumane ono, maisi atunu, e I laloane ma le te iawhi le au whai o lātu overstayer. Ai o tunu an maulunga paseno tangata overstay o lātu visa sa tau numa I tonu. O le lua tau sanga e muta I ai ulai o le tau sanga nei, o lo maulunga to ai tangata mai tonga, so nei ma Samoa. Sa so ani le matanga alu ngofe maranga inga kili ele wala mo le televo sa vai tamai na mai no foi mala inga, sa fai Yesu es enga ele o leo I fela o ia le fa soli tula fono o tangata. O le mata upu sa au I le hina se fam talanga. Sa tuina atu le kamata e minister fe maranga inga Eric Stanford. Le sa fa ilo ai le office tūranga maulungo se le matia. Sa iai le teine televo sufi te sanga sa vai tamamai, ai peitai, I o la lima o sai tia. Fa aria leo o le la tu fa tala no anga sa ranga e tunurunga. I le ainga ai po matua sa vai tamamai le teine televo, mai le tunu. E pe ona fa manino mai ai vai uma I le pule no o la tu tamaiti e alfie mai tu tupe. Fa alia sui le matanga runga femalanga inga. Sa iai no la tu popolenga le numero tamaiti sa vai tamamai le rangolanga o la tu matua. Ma le ate ne televo e ao ona ia avelun tutongi mai lana ngā luenga ilo na a inga fau. Le visa no fa Māori Queen televo sa fa maonia. Ina o fa maria ina uma vai ngoma na onga o femalanga inga. Ma fa tanga ai o ia e malanga mai New Zealand no fo mona matua vai tamai na pitai. I fa amtalanga sa to e fa iai to e teu teunga. Sa whailo ai e sui o office of Maranga inga I a tolunga. I se numero tamai ti sa vai tamamai e nei mātua I New Zealand. E tusam whaamtalanga lo umia le leito New Zealand lalo tula fono o whaamtalanga lo ia. Sa ta wai o nei mātua sa sua ina leo I New Zealand I le vai taimi. Ma whai ai le whai unga le matanga ruenga o Maranga inga ma leo. O mori mausa la tu mawina e le o whaamalie nei mana onga o na whila ua ia whaasolu tula fono o tinga taola a e uilea. I le whaatala no anga leo sa la ngai atunga lunga I nei mātua I New Zealand sa la pule ina tulanga uma olo tamaiti sa la vai tamamai e alfi ai mala tu tupe a e foi numero sa maua le whaalapu tonga o sosonia le tia fund sa whailoai o le vai ngatelo tamaiti vai tamamai I le whaia mua I aini vai I linga I mātua I New Zealand nei e o mai Samoa ai e alfi ai foi mai la tu me tunu e peo Kiribati ma Congo. E siria ma le rua hafe tolu se lau tamaiti sa whaatanga I esi tseni le siria ma le lima tau sanga I le mai ai o vai tamanga. O le whaito wafe maafe o fōma I sini ai whalema I New Zealand le ai lo se vave pe o le vasa fōu. Pe o le asava vali ese ai mālato ngā loenga mo le fasul valu I tula ina o le maua se maalienga I ala hatu talanoanga. O whaamaonia le asocio fōma I whaapito po le Association of Salaried Medical Specialists po le ASMA. O na sui o palo te telu mai na songa fua, pe whaia se latu te te se teimi o na masina nei. A whaia e maari lia iai, o le te o le a whaai lo ai, I le wha te tele ino te te whaia fo mai whaapitoa, I le mai ai o le latu sāba vali ese mga luenga mo le usul whai tula ia me. O le safroi li telu ai sa mai ai talanoanga I le vao le unia fo mai whaapitoa ma le matanga luenga re soi fo maro loina, I le iwa su 5% o sui a wai o le uni, sa te ena le ofo le tongi a le matanga wenga. Ia taro talonga o tama mau I le pūlenga le lakapia le rolangi o lo tala whenga I lava le lato langalongoina I tūtau. Tupe, o le lakapia Samoa. I le tāmarasanga tamai tai mori I pora rolangi I le lakapia lo whasolo nei engelani. O le whaamtalanga wa le liane ina wala ngai teini ta alomai Samoa. Sa lato sa ili tupe lava I lato e kawa ia pili o te tongi whaalo toi whale au awai le tāmarasanga. E be o na lipu te aile vanga o tala le ASP. O le awa tamata I Samoa se au whate tai po le amateur team. Lea au fiai se teine leo se whaia onga o a onga tunanga lua, ma se tamata tai pule o meo tino po le property manager. E se whate sanga iai o Engelani, o lo tali malo lea e seiva e manu malo le tamu sanga. E te tongi umana teine ta alo lea e iai kon kalate e ama tamailava, I le tusa male lata I le iwas furuafe tala ni sila e o le se lau se furuafe tala ni sila lea I le te sanga.
O engelani sa la tomo tua isasa palaina le awar manusina le fai unga le vaso, i le skoa ivas fululu le tolu, ina wata alo le talo ngā pulu. Ai wa fa aliena le kapia le rolangi. Olo lato fai me umai o iai lo lato mawhai, so ani e tunu e alu lua e pe o Samoa, i leo foina le iai o le saofia i whai o ngā whapitoa. Ma awina atu fo iai se lau whari mua o talo ngā whai taulia, Alan Roland, e so ani iai e tui titia i a lato, sala e whasala i talonga. E o lava fo ia i lato o tapen peneina le tamarsanga o lo lato kawaina, i atu tonga whemalanga i ngā valele mano whanga o na whai mo au uma, i le teima o le tamarsanga mori i pore rolangi tamatai. E beo na whaari ai le pule whaatonu o le i pore rolangi Sarah Massey, i le whailo inga manau tustala le vaso nei. Mai e tā uai, o lo i tau a whetaya i mai tūtou tūpere la kapia Samoa, e palasi atu lava lea i le, la kapia Samoa, i le tausanga turuai. Ina o toi wha mamuru ese la o la kapia le manu Samoa mai le malanga ta milo sa fofo mo Europa o na ole fefefe. I le wha awau o le malanga ta milo o le a lima taita ina i le ngau o le iuni la kapia Samoa. O se tasi o tama longa aro la kapia Afrika i saute sa ia whailo ina i se whailo le whaalo maanonu. I se taalonga tele le wao au e lua e peo nei loa i se tu tausa fia tele i le la kapia. O le kapiteni mo mo le Springbok, Sean de Villiers, sa ia whailo ina se le ngona whaanga e tia sa o iai mai se winga whaari o nono. I le taalonga e ato, i le se lawa na taalonga whaitau lia mono na tunu. Se winga e o mai lava le teiminei e leo ave se maia. O le whaaringa de Villiers wa whaia a o sao niatu i le taalonga o lo whaataritani uma iai le vao le All Blacks, ma le Springboks in malai la ulua le Eden Park e o kinani le stonai nei. O se taalonga o au tiro ma iai, o se taalonga Peter Silvia tu le o ta pena iai au e lua, talu mai so ngā champino le po le rangi le lua whema le futolu. O sa au tu le All Blacks mo le pui o rana matati, ai le limas fu taalonga whaitaulia, e le i toi maloloa i le malaya talu mai le a whaibsalau i was farm. I le Springboks, e le i toi manu malo i lava i le malaya, talu mai le a whaibsalau tō se fulma le fitu. Luas fultausanga, o te le whanau mai. Ia te Villiers, sa ia longo i le porkala me LDSPN podcast, i le tūlanga le whāteu tino le tā alo i le vau au e lua, ma le whaalongona pe a mai a le tā longa. E whaamoe mai tele lea i ni unga e iai tā longa i ni so teimi. Ona ia whea i lea, o se ngā yoinga nonu sa whaia o tia le loto. E pio na whaia le tā longa au e lua i sutas tau sanga tolua i Wellingtone. Lea sa ato i le se lawa na tā longa whaitau lia mono nā tanu. O nonu, sa ta alo whaasanga tau ia teia ai le taina le afore tā longa, sa tau ma whaia i nonu e poe o ia mga welo na lima. Ma alua i whafo mana malae, ma awina atuai i le whare mai. Ai ina ua mai ale tā longa ma toi ta liwai ilo na potu ma potu sui, ma tau atuai le ofula ka pio nonu lo tau wai ila na loka, e whailonga i le se lawa na tā longa. Whaalia de Villiers, o se ngā yoinga e whailo ele tau sāwhia telo nonu, ma se tangata ta alo mata ina. I nona whailo se whaaloalo i a te u lava ina ngaulo na lima ma awet whare mai, ai sa maua lava le teimi alo tuai ma tau taulo na ofu, i lana loka, whai me alo whatuai i a te ia. Tala no ari sa lau ta alonga whai tau lio le lus fo weti mata, ina mana kapteni langolanga o le All Blacks ari sa vea. A tole se lau ana ta alonga whaavau malo moni i sila le ta alonga ma le Springboks, le a whea tai au, sa vea. O to a luas fulu tolu iai, ia tama o silia marika i se lau ta alonga whai tau lio o fuina le toninga o Yuli. Ai o le ta alonga le stona i se fulu lima iai ta alonga o ta alo whaasanga tau le Springboks, ono ele ni sila, ai o stai mo mua le ina malai Eden Park. Wa mai ana whaelo le au le All Blacks mo le ta alonga i a sa veo fitfilia le tūlanga lus foweti sa oloto lea, numero fitu, Wallace Titi wa toi taliu i tuor skalamo le numero valu, Simon Parker wa me i le tulus foweti maubo le numero ono, Tupovai, wa toi se e di tonu i le tūlanga loka e panga mara kapiteni, Scott Barrett. Sikalamo, Ethan D. Groot, Cody Taylor, ma Fletcher Newell, i tūlanga pōmane huka, afa wa whiriwhiria e Finlay Christie. Sa re i mua fia i le au whiriwhiria o no afa sa wha mua. Cam Roycard, Noah Hotham, ma Cortez Ratama, wa le mawhaiona ta alo anolo wha manu alia. Ma Kylie Preston, sa wha inga luenga o si tangata atofale roofing, e tūlanga lima i afa le leini sila. Wa fia i lau whale o leo, le ai atangia mai ai le mawaio sa no rua i talonga whaitaulia mua, mo le All Blacks. Se fulu wa toi taliu iai Baron Barrett, so omaro nausa ia Jody Barrett,
Numero se tolu Bill Proctor. Ye ko yoana le tulanga wingi ma e moni na rawa. O te awina tu le si wingi Will Torden ile ofu numero se marima. Ya tala na ne yaso. Tau si sia pele file mu ma le anga le reo le si manuia le so ma le latu il fai unga o le vai aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
Fofogamua le dale punia lava ai le divaingo le Aoauli ina ua se atu le tātou teimi i sfulu fitu mala fa biru te o te nele tu la e lua moli atulanga fa tai e le sunga ia se ulu mala leifi mo tātou telefon ya e pe o le fa funga ye le tau na lila le utu e udatu le divaingo le Aoauli ya wala wale lungpu yeri o lo topa ia malo o topa malu ya tonu o le dawa ta pena foi masau ni ia man tuama ta vale nga ia tu pikir fana wa onga le timi tu wa ya onga ile ia so for really ya ba ile pa o ta vale po fa pe i mai le tu langa da wi yo pe onai e ma fa yona e alwe lunga la o le tel ia pe wa ta lo nda e lu te fa se e lunga le ia e wa le singa me o ngai ki fa ile wala ka va ya ona ile o se sa o pa wala ta va nga ia ne se fa le fa pa ulantan e sia ki ai po len ku nga nga pa o ta tu ta va le nga tile len te mul mul ne sia ki el soa wala ta va e te si la fia o fe le me sia ki el soa e ke wa ku pe o la ka marenga ku dia ko ngo inga lo sia ki soa o ka va ai la ku ku yer ki ang yu ko ngor o ka mano ka kala me foi le un ko soa o le ya ai ku yer ki ang yu ko yo e le mo mi e tanto ta le me ngar ki ang yu fa mo bon o nga wo mo fa ile sa pangi me e se i mai lunga ngai lo ila e le o le me ngai fu ile soa ya o dai bela i ti fa pe ai to anga sui ma fa ia le ya e le ya u mer ki me le ele ka ba e wona tanto fa ile da me wa ele lo le me ku ile yo e me fu ile soa pe ke le si la fia fo ia le mea e ele ngaki fo ile le fa alwal suha uref ya awa ke fia ka maulu la no ka ba ayo e la ko inga fa pengara nga fa o fa ku a mai o ke alwe sui le suha ura ka ba a fa mer ka la ka ya mai kero e le umira ka ngo fo ko ngo sila fa o ka ba ni e nga lo sui nga suha ura ka ba fa o ia okay ia si ka ngo ngala fa ma fe pasia i runga le awala o le masa wa kurang ka bro fa pe va ver swing on soa o ma fa ma soa o ga kare ma lo li longa o la ya lu la ko fo le i le mo pumping singi de fa ka wi fang soa e ru ko fa ka mo soa o le me wa ku wa ma ru ko asko i ngai la no fo le o lang ka va o le nga ki mo ka wo ku ye ka ngoro ka kala o le mea lau ke wha kua i fo i longa le i loa o le mea ka o sua uafi e lua langwe e kaunga maua sua uafi o ka vale pia kaunga siaki a whai o lai le ima fo le sua e langu enga ioi ai a wha pefu walewa wa kaunga sui wa langu riu a lana kala kua ka mano re ngaki ai sau fa fo sua e langu pingiki nga nga ma fe ka wi runga la wala la ma sa wa kula ko e ro ko a ma se suha ai ma tu ala we o le suha o re kia le wa uma mai fa yo uma mai fa for suha o kia e ka ngo ku fa ko mu suha wa fi ya nga lu ai lola ia le ya nga sa we le ka la a ka ma kia e ki nga fa ye ko ai wa merka ko kia nga kia lu la ko ya o le me la wa ku boko e fo i mengela ko ingala sa ro irfa va pari mai de nga ora ko ele la va sua ura ngo ku fa fera sua ura nga fa mai se le nga masa ai le ro ora wa nga wala nga la nga fo i nga fa mai kia fa ka vale ngi usila e ka vale umba nga fa su nga i sua umra fa maswa ya maro kango ko lo fa o la markava tole la kala mo ngi ya ki pet pa wa le ka vale kango ko fa ola ai ki lo ka vale fo ye o so va pe e va pe ngale o so i lungor ka nga e va pe nga o zanga nga fa ola ko vale punga i lungor ka va ko ulan solo muti wa o komik ya ko nga menga ko va ya le mo ka vale le ngi si pulingi fo le alu le ai halu va pe lungore le ka pungi le afi bale afi kusala ai solo muti ai aku voi le drive yanga le e a pe ya lai lus kan wa bolo me ka ngo kwa ile sanga maka fo yo ile swing or so worka ai kan wa lok ya fe la me ngo ya fa ka uri ki fo
Fa kaure kia fo. Ole laki. Ole le anga koe maluro le fior kawan. Ia ole mea lana. Ole bai keimiringi. Ka ngor ka ngaka ia ranga ia maka fo yoi mua makua lava ia iro na mana malap. E ora fa mai e fa ka vale nga fa ngi usila. Fa fo I keimi ia sui sua u. Ai ka ngo fa lu sua urki. Le ole one one two I Samoa. Si fa alian tu ila o to mai mo mai le va ngola o. E le fa mtlanga le to mai le official commissioner finga pa lota. Ai le ia wada tu se fa mtlanga le dawa I silsila nei lunga ina. Ole unga na ole tato finga pa lota. Ma fa mau maunga. E pila wada basi ia me yo fa mau maunga ma foi no mera. E le ma vai ona pepelo ai se tangata. Ia silsila na le pito ilunga. O le pito ilunga o le tanto sianta na wa vatu poleata. O le nai tu siantu wai. Ia le lima se fulu malatasi o no foa. Le na tauva iai. Ia sui tauva o le tanto whainga palo tale wa mawai atu. Le fo I wa mai alo na whaitaunga alo. Ia I silsila nela iai na e lima se fulu na e pe ia lanu mori. Ia pe tau lanu sama vai vai. Ia malatasi na lanu pai pai. Ia na la sa wai na mala fa mtalanga. Lima sfulu na foa le na fai ia le fai ngā filinga. Tasi le na foa fale atalua. Ia o lea le I fai ia se fai ngā pālota. O lea fai inga o tātou vaenga fa fai le na tau vaenga fai ngā pālota. Le fato ama vai atu o Samoa. E fitu vaenga fa upu fai. E ia le fa atu tuele tu Samoa o tasi na pito I lalo. Alu atu e male HRPP. O le Samoa ua poto, o le independent, po sui tūto tasi, ia o le isi tūto matau le pito lama ilalo na iai le sa la pi po le Samoa Labour Party, aluantu e male tūmua mapule party, ia male afoi, o le Democratic Republic Party, ia na iai umalama ilalo ina fa maunga, ia mai fitua ina tātou vaenga fa upufai. O le motu tele I sala fai, motu tele I sala fai, lua se fulu no foa, lea sa tau va iai sui, ia mai to a fitu se fulu malatasi sui tau va, o lea sa fa pele o na tau sini o ai, ile sa ilinga o ni sui tau va, o le a pale mai ei po, o lewa pale mai ei no foa, e lua se fulu, o le motu tele I sala fai. Ile motu o polu, e tolu se fulu no foa, wa manatua e se le tasi lele I tau vaina, ia pele I whaia se whainga filifilinga o le no foa nao whale atalua. O le whai o sui tau vasa ta momo e le whainga palota, e se lau valu se fulu malafitu, e se lau o na tasi, ia le tu pāwali, ai luas fulu maleono, ia le tu pā leo tamaitai. O ilantou o le sa ngavaa, e whaia lantou pālota I le whainga filifilinga Samoa lea ua maea pe sa le stala. Iwa se fulu malafitu afe se lau se fulu maletasi. Iwa se fulu fitu afe se lau se fulu maletasi. E wha se lau se fulu malafitu ia potu pālota ia po whale pālota ia na whaia I le whainga filifilinga alo tātou o taro. Lea ua maea I lea son nafi le whaitaunga alo ia. Ia, o nao o mai eila ia lea ile. Mamna tua le na whaila tātou pre-polling. Ia, po le pālota mua moe lea solusful fitu. Ia, o nao o mai eila I lea solusful maliva, whaia le tātou whainga pālota tele. O pālota, po lea o whainga o pālota sa whapea lea ona whaatinoina. E iwa se fulu afe, wha se lau male tolu. Iwa se fulu afe, wha se lau male tolu. O pālota na whaao ngā ina. Mua maratua I ei pālota e le whaao ngā ina. O le au whai o pālota na whaao ngā ina. Le na whaitau mai eia tātou whaitau ngā alo ia. E valu se fulu mariwa afe, valu se lau tolu se fulu maletasi. Valu se fulu iwa afe, valu se lau tolu se fulu maletasi. Ia, o le whaitu mbera nā lau tewa aia tuai I lunga I. O I tūma lo pito I sili o na to tele tangata na pālota ai, pe a fuale le whainu mera. O I tūma lo wha pālota. O le tūma lo wha pālota o sālenga lua, I le mo tele I salawhai.
Na lantou maua le pasene lea iva sefulu male iva, tesi male valu pasene. Iva, tesi male valu pasene. I tūmua, o le tūmalo whapalo tau a ana alofi numeratasi. Ana alofi numeratasi na maua, ia leo whainga leo le pasene, e valu sefulu iva, tesi male tasi fitu pasene. O lana winga lau tūmalo whapalo tau i elua, e pito i silina to a tele, tanganta o leana whaatino la lato wai a tatau, e tau ala bailea i le whainga o a lato palota. Ia, ona tawalunga atu waila ia lei men i whainu mera, po au whainga o palota, na palota ina e tangata Samoa, i lea vaenga whaupufai, ma lea vaenga whaupufai. E silsilane le pito i lalo la vola tanto wanta naitu wantu i lunga. E te maua i le whaantotu ele tu Samoa o tasi. O le whainga o palota na lantou maua. I palota le malo le tunu ule sa palota ina, ia sui tau vā o le tātou whainga malo leo sa unia tune iai. O le whaantotu ele tu Samoa o tasi na lantou maua le whainga o palota e tolu sefulu ono afe, fitu se lau ma le fitu. Tolu sefulu ono afe, fitu se lau ma le fitu. O le vaenga whaia le JPP, le puia ia tau tangata, na lantou maua leo whai o palota e tolu sefulu tolu afe, ma le wha sefulu. Tolu afe, ma le wha sefulu. Ia e titilo la iei wha numera wha popo mato ese, e tolu afe mono tupu. Tolu afe mono tupu, nai ese ai. Ia po le dai sili e luma le tau mua, o palota na maua e le wha tusa, i palota na maua e le vaenga whaia le JPP. O na tātou se e tuaila ia le vaenga whaia le Samoa ua poto. Samoa ua poto. Na lantou maua lau whainga o palota e fitu afe, fitu se lau wha se fulu ma leono. Fitu afe, fitu se lau wha se fulu ma leono. E whaisi tele o palota na maua e sui tūto tasi. Leanga e whaisi tele o sui tūto tasi lena whapea o na le sitala ma whaia iele whainga filifilinga alo tātou o tano. O leo whai o palota na palota inai ia sui tau vā tūto tasi na lantou maua whaantasi le se fulu tasi afe, lua se lau, lua se fulu maliva. Se fulu tasi afe, lua se lau, lua se fulu maliva. Ia, o le Samoa le papari, na lantou maua leo whainga o palota e afe wha se fulu malilua. Afe wha se fulu malilua. O le vaenga whaia tu mua mapule, na maua le wha se fulu malilua. Wha se fulu malilua. Ia, ma le vaenga whailea a le afoi. Republic, Samoa Democratic Republic, na lantou maua leo whainga o palota e lua se fulu male lima. Ia, o le tūlanga la le dai pio rea ia tātou whainu mera na ua e mai moa ma e whaafonga atu iei. E fia mata ma e mai moa iei seisi tang. Ona e alule ta i lalo i lungo le Facebook, le upenga amin le Facebook page na le official whainga palota, o le OEC Samoa. Ona lui fosa o ia le i lunga le tātou wantalena, ia ma e sile sila ma e mai moa atu iei. Ia ma whailau o e whaatang, whailau ko ese, whailau whaapopo, whailau vai, whailau whaatet. Ai o le tala maasani a e popoto mai e le tomai. Whamei o mende i whainu mera. E le ma whaiona pepelo aisis, leanga foi. O lai sau sa o anangu mela. Ia, na wantule i anto oi. Ma whai ei lau whaa tatau. Tātou tali lea soe au mai ei le whirangano lea mano le tātou malo. O le sina vaenga e aona e sila fia. E le ma whai e sa tangatona au mai le ai iunga aloa ia. Ia o le tātou whainga pālota fuile le se tūlanga e ese mai i le polo a inga mai le au mamano o le tātou malo. Ia wa ila o e ngai kau whaianga whaasalaunga fuile le kōngia. E le tante whaantali uma iai. Masano le asunga fu o le vai e sofou. Ia wa o le official komisina po le komisina ngai le au mamano o le malo. Au mamano o le malo whaalau i loa whaalaua i tele. Ia ona tātou tāpena i loa leo tātou ula. Ia ma tātou la ei. Ia wale faa pa ia ino tofi o lo tātou pale mene i Samoa. Si o fale o tau patu wale i lalo utino i le namu ai o te usulava ma le fia tali i langi ai o so manuia o tale ni lava mea uma e mai le atua
papala i le namu O alofi vai mafia fia O se e vai o te lenga fatia Si a ulu e momo e tutasi Le moa moa o le fai Si a ulu e momo e tutasi Le moa moa o le fai Wale a uau tau mawhainga I se a o ngai a pia Wai ula vai le kolisi masani Le maumanga sasa le tonga whai O le sapelu lava o si a upeni Ma si a upea tau ato ato Le ia la sa o iuta E tu si ai o le lafo Le ia la sa o iuta E tu si ai o le lafo Senga ai tau le fetaui I le fufusi o si o uofu ai Ai le ai oni o se vai Si o umiti a futau le ofi O sili ai o na oti Si o umiti a futau le ofi O sili ai o na oti Popole vale lo uma fau fau O se panga ai o le au Atu vale o si o uloto O tau o so ai o le moe tolo La uma lo me aunga E su e ai se ava La uma lo me aunga E su e ai se ava Ainga tapua ia lelo whaiwala o Samoa i lantaloga ma whiti rea soro se tema i le Rotorua International Stadium i le toru leo Aouli taungo fie pepa unu whale sifurutala mo tamaiti ai lua sifuru mo tangata matutua whaata whawhaulo wa ainga mole asu saotama ma tapua i lau Maru Samoa maua pepa unu whale i le ticketmaster.co.nz wa lango ina le neitaloga le Jimana Wholesale Autos e te maua i ta wale taungo fie whafsota i nei loa le awhionga ia ngalu malemana tai ngalu malemana Jimana, the answer is yes. Polynesian Spa, Herbert Rotorua Male Mountain Shade. Go Maru! Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whana witi. O tupui pui la ko witi sfuluiva mo i lato e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le fulu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i maangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Sekalo fali anko kaliko ai o sekilo wasu o kama se e o ke kama se sa o fai me pali ele fosia ile maso lo o limanga ilungo le ea e ka ke lue fa pea lue
le fosile maso. Alo, o limanga I lungo le ea. E kake lue whapea. Lue luma lue tua lue luma lue le whalongo. Ngake mago awa le fosile maso. Anko, o amkua kumu a fe fio lau lue. Oka ua le maka ali o au fika. Ufaya singa maka o kia malau maka. Ki o fo I mama sinti fia mai. O amku ngā lue whapenga. Ale makua I singa makua I lue I lunga. Ia ki o fo na ke fongi ale lue I wha miomi. Ale sa fo la vita. Peia ngā la posi he. Whamai o skali ma wha e baka fika. Whamai o sa lue fa sa we bale musika. Pa ami ngoi ngoi I whaloa ka lima we. Peia e kele ika. Lue mai oi atiti ke kama se pese. Kama se pese le kele kele ngese. Ase I milo milo a kwe au e pepe so e. Ka o ia se e ka e ele. Lo o limanga I lungo le ea. E ka ke lue whapea. Lue luma lue tua lue luma lue le whalongo. Ngake mago awa le fosile maso. Lo o limanga I lungo le ea. E ka ke lue whapea. Lue luma lue tua lue luma lue le whalongo. Ngake mago awa le fosile maso. Siva mai na pese ma siva I le pese lia. Siva siva mai ya. Lue mai na pese ma siva I le pese lia. Lue lue mai ya. Shiva like your uncle, my chef and your uncle. Find my uncle, who is your uncle? On lover oi on lover uncle. I'm your 45 jungle Uncle, you're a fight my muscle. You always do for out all the yaso. That's why I really like you, uncle. When I sing a fair kwa ya dono. Uncle lava ele fosile maso leze masalo salo mea akamasa sa olue asa ole tango leze mana ona o api ya mapango pango me akamanga. Alo, o limanga I lungo le ea. E kake lue whapea. Lue luma lue tua lue luma lue le whalongo. Ngake mago awa le fosile maso. Alo, o limanga I lungo le ea. E kake lue whapea. Lue luma lue tua lue luma lue le whalongo. Ngake mago awa le fosile maso. Alo, o limanga I lungo le ea. E kake lue whapea. Lue luma lue tua lue luma lue le whalongo.
music. But you know this. You got me singing la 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 ta ta la la la. Magnetizing, so fancy with that hook. He got me in the feelings in the morning, be with you controlling. Memories eye catching me, girl, I'm falling. But it's stalling, still got me singing ta la la ta ta la la la. Woman, those eyes got your fuse all over your face, sticking your body language, cause me feeling the same. I'm too tired to closer. Pick up your voice for me, see. Put out the fires, getting hotter up in here. We can't cooperate, come on, you can't disappear. No, nobody's in the chance, get it right, cause you are mine. One and only one healing at the area. Where no lion, watch it. Vianga sui filoi mole tui oi nai lo toa onga ale fana ule tu ai o onga stimule o joy mamau a. Eve tula utala le pinginga le mako a wole sto mana po a. Pa le Broncos le sto pa va mai ya. Koe kam foi meila ile skako ka longa le lumada ine ya. Ta longa man jam le sangolena Aouli pe o sound ni le po ana le Sea Eagles male Warriors town of Valu. Ja, on fa solo twaile le po le town se fulu. Ja, le longa na le Valea o le Roosters male la Picky Dragons male Panthers le fia tau. O le longa le Titans male West Tigers Bulldogs ile Afoliva. Ile po tau Dolphins male Raiders town le fai le fia o le so sa so nei. Ja, male longa na le Eels male Knights ile te ale titi o le ono. E fa maria kwali Storm. Ele yo aku foi ele le Broncos yo ko ka fa ngo ko malo. Shake,
O te mana tuaina Si o u ainga Ile a matanga sayai Ile matitiva Si o u tamamala na matafangota Masi o utina ile umukuka Masi o mato faleo o sayai E tau patu lo na fola Ae atu la ua onga O faatali le faiva Ma utau fui paelo Mala ua mo O te savali le nu atoa E whaataua o whangusea Se tupe mola o pili a o ngā Ma mea whai asi o ainga E le alo le mativa Le le tango le mausi o ainga Te le ifia ai pe o te whalolona o Sa oloto ile faleo o na mativa ile tino ai sama o alama yake riso fafitai ile luanga luenga le salufa o mato ai le wa mato tua Faita ito alua A esusu e lava le whamalama Mato e te paitua Ile whainga ta ole o lama Na tau asa mai e nai matua Ele kalolua nganu ekna Wamanui ai matau Lele tango le mausi o uai Te le ifia ai pe o te whalolona o La sa o loto i le whaleo o Na mativa i le tino Ai sama o alama yake riso whawhitai I le luanga luenga le asalofa O mato ai Faleo na mativa ile tino ai sama ola maya jeriso faxitai ile luanga luenga le salufa afita mato ai le mativa Lele tango le mausi o uai Mau te le ifia ai pe o te whalolona o La sa o loto i le whaleo o Na mativa i le tino Ai sama o lama yake riso whawhitai I le luanga luenga le salufa O mato ai O se vainga le nei telefou mōni ni tai au mai a Tero New Zealand ia wafwelo nofo tāpoi mai whafunga mai am. O le fuafuanga ni sui o le tula thono o le a whaingo fi ona toi tipoti ese ia au sol tula thono tu salama pe o atu le luas fu tau sanga talona no fumau New Zealand le o si iti ai mari se fulu tau sanga o ye name.
O le te pula a palaina o tanga te solia tula fonono a onga mamatu ya. Sa fola ai le tamata e minister fe malanga inga Eric Stanford i le ngai inga na sonafi fata sei mani se swinga i le tula fono fe malanga inga. E au fia i fam talanga se se ai po fam talanga e tai se seina. Ai po soli tula fono o le wana solia ai le malanga mai ni sila. O le a vea ai fo matulanga fa o sofia le toe tipo ese. O fa salanga mo fa polo ino tangata malanga mai o la si tia ma de fitu to sanga i le fa pui se fulu to sanga. Tangata se se ona fa tanga ye visa e mo fa ona toe tipo ese. O fa alinga te sia i le mo fa ona tipo ese seisi. O le a mo fa ona fa ma tu ine lungo masini fa ona ponei. O le a tele atu le anga va au sui o le matanga luenga o whemalanga inga, e talo sanga i nei wha amatalanga i wha avai lungo wha amaoningo tu anga pole identity-based information, pe a whailea e eise mafo anga, e masalo mi aile solio a e ingo visa, e posi tūlanga e mawhaiai o na tibut ese. O le a suinga o whai wha atasi mo whai numera sa wha amatuina i le asona nafi, o wha awasenga i nei e luas furuafe iwa se lau vau se fulu, i a visa e overstaya i New Zealand. Faria Stanford, e a whero se lau lima samariva tangata sa whaatos sori tula fono, o no, foi New Zealand. O tu ua le tunu, a leo le tui puti ese, a e po le tu ua lava le tunu male loto faitalia, i le tau sanga whaare tupe, o le tau sanga umawai. I foi numero o whailo ai, o tunu e pito i lunga o latu tangata overstaya, e wha availe i lunga o wha mau o le tos fu tau sanga, o tonga, o lo tūlanga mamua ele lua afe limsalau i vasfriva saina, lua afe limsalau fitu e pito atu iai, a Amerika li tolu, lua afe lua salau sfutolu so atu ai ma Samoa, ile afe i vasalau ona i vasamane fitu, ini tia e afe limsalau vasfru lua ma Peritania, e afe lua salau limasfumale ono, maisi atunu, e ila loane malita iafe le a whai o latu overstaya. Ai o tunu en maulunga pasene o tangata overstaya o latu visa sa tau numa i tonu, o le lua tau sanga e muta i ai ulai o le tau sanga nei, o lo mawalunga toi tangata mai tonga, so o nei ma Samoa. Sa so ane le matanga alwe ngofe maranga inga kili ala wala mo le tengtela vau sa vai tamai na mai no no fai mala inga, sa fai e Yesu esu enga leo i le fela wa ia le fa soli tula fono o tangata. O le mata upu sa au ili hina se fam talanga. Sa tuina atu le tamata e minister fe maranga inga Eric Stanford. Le sa fa ilo ai le ofisa tūlanga maulungo se le matia. Sa iai le teine te lavo su fitu sanga sa vai tamamai, ai peitai, i o lātou lima, o sai tia. Fa aria leo o le lātou fa tala no anga sa ranga e tungorunga, i le ainga, ai po mātua sa vai tamamai le teine te lavo, mai le tunu, e pe ona fa manino mai ai vai uma, i le pule i no o lātou tamaiti, e awhi ai mai tūtau tupe. Fa aria sui o le matanga runga o whemalanga inga. Sa iailo lātou papolenga le numero tamaiti sa vai tamamai le rangolango o lātou mātua. Ma lea tēne te lavou e ao ona ia avelun tutongi mai lana ngā luenga ilo na a inga fau. O le visa no fa Māori Queen te lavou sa wha maonia, ina o wha amaria ina uma vaenga o manaonga o whemalanga inga. Ma whaatanga ai o ia, e malanga mai New Zealand no nofo mona mātua vai tamai na peitai. I wha amatalanga sa toe whaia iai toe teunga. Sa whailo ai e sui o office o whemaranga inga i atukolunga. I se numero tamaiti sa vai tamamai e nei mātua i New Zealand. E tusam whaamtalanga lo umia le leito New Zealand i lalo tula fono o whaamtalanga lo ia. Sa ta wai o nei mātua sa sua ina leo i New Zealand i le vai taimi. Ma whai ai le whai unga le matanga luenga o whemaranga inga ma leo. O mori mausa la tu mawina, e le o wha malie nei mana onga o na whela ua ia whaasolu tula fono o tingata ola a e uilea. I le whaatala no anga leo sa la ngai atunga lunga i nei mātua i New Zealand, sa la pule ina tulanga uma olo tamaiti, sa la vai tamamai e alfi ai mala tu tupe. A e foi numero sa maua le whaalabu tonga o Sosonia le tia fund sa whailoai. O le vai ngatelo tamaiti vai tamamai i le whaia mua i aini vai i linga i mātua i New Zealand nei, e o mai Samoa. A e alfi ai fo i mai la tu me tunu e peo Kiribati ma Congo. E siria ma le rua afe tolu se lau tamaiti sa whaatanga i esi tseni le siria ma le lima tau sanga i le mai ai o vai tamanga. O le whaito wafe maafe o fōma i sini ai whalema i New Zealand le ai lo se vave pe o le vasa fōu. Pe o le asava vali ese ai mālato ngā luenga mo le fasul valu i tula ina o le maua se mālienga i ala hatu talanoanga. O whaamaonia le asosio fōma i whaapito po le Association of Salaried Medical Specialists po le ASMA.
Ona sui o palo te telu mai na songa fua, pe whaia sa latu te te se teimi o le masina nei. A whaia e maari lia iai, o le te o le a whaai lo ai, i le wha te tele ino te te, whaia fo mai wha pitoa, i le mai ai o le latu sāwa vali ese mga luenga mo le usul whai tūlai a me. O le sofroili te luai sa mai, ai talanoanga i le vāo le unia fo mai wha pitoa ma le matanga luenga re soi fo maro loina, i le iwa su 5% o sui a wai o le uni, sa te ena le ofo le tongi a le matanga wenga. Ia taro talonga o tama mau i le pūlenga le lakapia le rolangi o lo tara whenga i lava le latu langalongoina i tūtau. Tupe, o le lakapia Samoa, i le tāmarasanga tamai tai mori i pora rolangi i le lakapia lo whasolo nei engelani. O le whaamatalanga wa le liane ina wala ngai teini ta alo mai Samoa. Sa latu sa ili tupe lava i lato e kawa ia pili o te tongi o whaaloto i whale au awai le tāmarasanga. E beo na lipu te aile vanga o tala le ASP. O le awa tamata i Samoa se au whata i tai po le amateur team. Lea au fiai se teine leo leo se whaia onga o a onga tunanga lua ma se tamata i tai pule o meo teo tino po le property manager. E se whata sanga i ai o Engelani o lo tali malo lea e seiva e manu malo le tamu sanga. E te tongi umana teine ta alo lea e kon kalate e ama tamailava. I le tusa male lata i le iwas furuafe talani sila e o le se lau se furuafe talani sila lea i le te sanga. O Engelani sa latu mo tua i sasa palaina le awa le manusina le whae unga le vaso, i le skoa iwas funuru le tolu, i no ta alo le talo ngā pulu. Ai, ua wha aliena le kapia le rolangi. O lo latu whaia me umai o iai lo latu ma whai, so ania i atunu e arulua e epe o Samoa. I le o foina le iai o le saofia i whaia o ngā whapitoa. Ma au ina atu fo iai se lo whari mua mua o talo ngā whaitaulia, Alan Roland. E so ania i tu i titia i a latu, sala e whasala i talonga. E o lava fo ia i la tō tāpen peneina le tāmarasanga o lo la tō kawaina, i e te tonga whemalanga i ngā valele mano whanga o na whaai mo au uma, i le teima o le tāmarasanga mori i pororangi tamaitai. E beo na whaaria i le pule whaatonu o le i pororangi Sarah Massey, i le whailo inga manau tustala le vaso nei. Mai e tā uai, o lo i tau a whetaya i mai tūtou tūpere la kapia Samoa, e palasi atu lava lea i le, la kapia Samoa, i le tausanga tuluai. Ina o toi wha mamuru ese la ula kapia le manu Samoa mai na malanga ta milo sa fofo mo Europa o na ole fefefe. I le wha awau o le malanga ta milo o le a lima taita inai i le ngau o le uni la kapi Samoa. O se tasi o tama longa aro la kapi Afrika i saute sa ia wha ilo ina i se wha ilo le wha alo maanonu. I se ta alonga tele le wao au e lua e peo nei loai se tu tausa fia tele i le la kapi. O le kapiteni mo moali Springbok, Sean de Villiers, sa ia whailo ina se le ngona whaanga e tia sa o iai mai se winga whaari o nono. I le ta'alonga e ato, i le se lawa na ta'alonga whaitau lia mono na tunu. Se winga e o mai lava le teiminei, e leo ave se maia. O le whaaringa de Villiers, ua whaia a o sao nyatu i le ta'alonga o lo whaataritani uma iai le vao le All Blacks, ma le Springboks in malaya la ulua le Eden Park e o kinani le stonai nei. O se ta'alonga o au tiru ma iai, o se ta'alonga pito sili atu lea o ta pena iai au e lua, talu maini so ngā champino le po le rangi le lua whema le futolu. O sa au atu le All Blacks mo le pui o rana matati, ai le limas fu ta'alonga whaitaulia, e le i toi maloloa i le malaya talu mai le a whaibsalau i was full farm. I le Springboks, e le i toi manu malo i lava i le malaya, talu mai le a whaibsalau tō se full man fitu. Luas futausanga, o te le whanau mai. Ia te Villiers, sa ia longo i le porkala me LDSPN podcast, i le tūlanga le whāteu tino le tā alo le vāo au e lua, ma le whaalongona pe a mai ale tā longa. E whaamoe mai tele lea i ni unga e iai tā longa i ni so teimi. Ona ia whea i lea, o se ngā yoinga nonu sa whaia o tia le loto. E pia na whaia le tā longa au e lua i sutas tau sanga tolua i Wellingtone. Lea sa ato i ele se lawa na tā longa whaitau lia mono nā tanu. O nonu, sa ta alo whaasanga tau ia teia e le itaina le afore tā longa, sa tau mo whaia i nonu e poe o ia manga welo na lima. Ma alua i whafo mana malae, ma awina atuai i le whare mai. Ai ina ua mai ale tā longa ma toi ta liwai ilo na potu sui, ma tau atuai le ofula ka pio nonu lo tau wai ila na loka, e whailonga i le se lawa na tā longa. Whaalia de Villiers, o se ngā yoi ngai whaio ele tau sāwhia telo nonu, ma se tangata ta alo mata ina, i nona whailo se whaaloalo i a te eu lava ina ngaulo na lima ma awer whare mai, ai sa maua lava le teimi alo tuai ma tau taulo na ofu, i lana loka, whai me alo whatuai i a te ia.
Talanoa di salau ta'alonga whaitauri o le lus fo weti mata. Ina mana kapteni langolanga o le All Blacks ari savea. Ato le salau ana ta'alonga whaavao malo mo ni isile le ta'alonga ma le Springboks. Le awhia tai au savea. O to aluas fulu tolu iai. Ia tama o silia marika i salau ta'alonga whaitauri o fuina le toninga o Yuli. Ai o le ta'alonga le stona i se fulu lima iai ta'alonga o ta'alo whaasanga taua le Springboks. Ono ele ni sila. Ai o stai mo mua le ina malai Eden Park. Wa mai ana fai lole awole All Blacks mo le ta'alonga ia saveo fitfilia le tulanga lus foweti sa oloto lea numero fitu Wallace Titi wa toi taliu i tuor skalamu le numero valu Simon Parker wa mea i le tulus foweti maubo le numero ono to povai wa toi se e di tonu i le tulanga lokai panga mana kapiteni Scott Barrett Sikalamu Ethan D. Groot, Cody Taylor, ma Fletcher Newell, i tulanga po mana huka, afa wa whirwhiria ai Finlay Christie. Sa re i mua au fia i le au whirwhiria o no afa sa wha mua. Cam Roycard, Noah Hotham, ma Cortez Ratama, wa le mo whaona ta alo anolo wha manu alia. Ma Kylie Preston, sa wha inga luenga o si tangata atofale roofing, e tulanga lima i afa le leini sila. Wa au fia i lau whale o leo, le ai atangia mai ai le mawaio sa na urua i talonga whaitaulia mua. Mo le All Blacks. Se fulu wa toi taliu iai Bowden Barrett, se so maronausa ia Jordy Barrett. Numero se futolu Bill Proctor, ie ko yoane li tulanga wingi, ma e moni na rawa. Wa toi awinatu ile si wingi, Will Torden, ile ofu numero se marima. Ia, tala nal na yaso. Tau si sia pele file mu, ma le anga le rei o leisi, ma nuia le so ma le latu, il fai unga, o le vai aso. Malo soy fua, o se Fofoga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo, se kia Radio Samoa.
Levina Records ma se tasina fatunga tuai le penino tia fangu toe langi na bai sa usavalivani. Ia esu esa uhani. Ai pangalia na ole papa pani. Solo vitu vidu tu tene le July tolu tomiti fa mafusi pau. Usi tai lo to mamalo ti da pol to ina molo mo to na avel to ta vati melo. Whawhiwhenga o le rewhainga le Aoauli te tolo mo i o ngā ruenga tūtuma whaiwa lo Filipa le ngā lea o le pikina le o le whanau. O whajalo whan tui leo suia Terence Hankin o le nāwhu i o lo tawha o i o lo anga i o tui pikina whanau o ngā le rewho i a Aoauli i le tū wai o a o ngā wha maulo fuspa o lo sunga driver. O lo tōna waini sine o tātou wha maunga mai le official komisino whainga palota o tātou tali ai le tūlanga e pe o le eile aso e whapele o nā tau au fia i a le paia inga lona se fulmarvan a le pāle mene o Samoa i le neit fo i tau sanga. O le dawa e silsila atu tātou te amata mai i le tūmalo vai maunga tasi
Vai maunga tasi o laua pale mai ai le tofa ia paunga te matavu I tala le lei paunga. O lea wha I palo tara I maua e tolu afe ono se lau 5 maneiva. I la tōna ngawaa ia e tolu afe iwa se lau ono tasi. Ia lono winga e tolu se 4% ia o I la tau ia lea sa palota. Ia e afo. E tolu se 4% I la tau. O lea ele I palota pe iai fo inisi o le ele I whaongaina la tu palota. O le tātou se atu ele I vai maunga lua. Vai maunga lua o le na manu malo. O le fionga ia le na tae victa fo I tama pua o le HRPP. Maua palota e lua fe tolu se lau fa se fulu mo le valu. Ea 5%. Wa I la tuina ngava e palota e lua fe fa se lau valu se fulu mo le ono. O le vai maunga tolu tula I mai ele sui tau vale HRPP, stasi sui fōu le pāremene o Samoa la ua vantasi ia ma le tofai ia paunga te o matavu I tala le paunga o le fast, le fionga ia tai o li seu fiti ai masu I le tumalo vai maunga tolu. Palota na ia maua whaafe ma le 5, palota e anga vaa e palota, ia e whaafe se lau ma le tolu po tangata e anga vaa. E palota. O le tumalo vai maunga wha. Pale mai eile fionga ia 5 gram tua lau lelei o le HRPP. E pe ora e sila ati iai. Fale anta tasi ua manu malo mai iai. Pe pale mai eile fionga e ia whamuina o papo soanai o eti. Ia o le nawa e sila ati eile ni vaengo le Aoauli. Falanta lua, lea ele I palotaina le no fō le tumalo ona na malolo I la tau ia e lena tau wā mai ai. Ia po lena tu antu ia le mata au pule wha msidonga manu malo mai ai. Ia le fionga ia le tino uweina so yalo o le vaeng whau whai a le Samoa ua poto. Fa solo tu ai falanta tolu tu ai pale mai ai le fionga I le autostusi o le vaeng whau whai le HRPP le fionga ia le alo I le pule rimoni a yafi. Le fionga I le mantua ia ale vena ale mai le tumalo falanta fa o le fo toi fo iantu le pa le mene I le pa ingalon se fulu ma le valu. O le tumalo sanga ngatasi manu malo mai le fionga ia lo au sola ma le malo kini te sio o le vaenga fa le JPP o ia fo isa pale mai le tofi o le tumalo I le pa inga lona se fulu ma le fitu. Se tasi sui fo o le u manu malo mai sanga ngalua o le vaeng whai le fast le sunga ia Fanta Ryan Schuster o le awa marumalo mai sanga ngā lua. Sanga ngā tolu o le si fo I sui fau leo le tātou pā le mene le fionga ia Sala Paulo Tuala Poto o le whātua le tua Samoa o tasi. Whaasolo antu le tumalo sanga ngā whā tasi foi nei o sui fau o le pā le mene le fionga ia le fue Belenise Lelevanga o le HRPP. Le fue Belenise Lelevanga manumalo mai I le nofo le tumalo sanga ngā whā. Whaasolatu ia ana lofi numeratasi. Ana lofi numeratasi manumalo mai ei le sa avea. Masu ia fai pule o le tumalo I le paia inga lona sifuru malafitu. Le fionga ia fesolai pulu tusi upu to inga mala o le whaatutua I le tua Samoa o tasi. O le isa avea ma whaatonusili o le soifo manonoina I tausanga le tausanga le rei, ia ma tausanga ua mawai. Ai le I wha mawai maanga I atu e tamo I le whainga palota ana nofi numera lua. Le wapa le mai le tofi o le tuma lo le fionga ia ai ono Alec e ke Roma. Ana lofi numero tolu, o le wato tula I mai le fionga ia anga seanta tanuvasa valilio tanuvasa peto. E nai no fuoleo a ana alofi numero tolu. O se tasi sui fau o le maunta fono Samoa mai ia ana alofi numero fa, le fionga ia afamasanga Leone Manti Vaili Masame. Le fionga ia afamasanga Leone Manti Vaili Masame, o le wapale mai le tofi nawa ana alofi numero fa. O le tumalo a inga I le tai, toi fo I mai ai le fionga ia awa paau mulipola alo I taua, alo I tafua mulipola. Awa paau mulipola alo I tafua mulipola, mo le tumalo a inga I le tai, vaeng whai le fast.
Le tumalo fale lan taima samatau toi pale mai ia le sa avea ma suia fai pule il pa inga o mavai today le fionga ia lupe matsila la vea ngalu malemana tolongata o le HRPP. Pasola tui le tumalo fa palo tau le fanga mafale a se lan toi manu malo ma ye le fionga ia masina lupe le antu vao makesi pisi o le vang fai ale fast. Safa tatasi, toi fo i mai ei tonu o pufai o le malo i lalo o le fua le fatu tue le tua Samoa o tasi le fionga ia seve tei fui maono tasi fo i leo sui tamaitai o le pale mene o Samoa. Tanto fasolo tuele i le tumalo safa talua o le ua pale mai ai mole teimi mua e le tumalo po le nofo le tumalo le fionga ia tuia pua fuatongi le toa o le vang fai ale HRPP. O le tanto se tuele le isi fo i sui fo le pale mene o le sui tuto atasi mo le tumalo o si umu. I tumalo si umu manu malo ma ye le fionga ia fa longo asuwao kapiliele le lua fa longo o ia o le sui tuto atasi. O le sui tai o le vang fai le fa tuele tu Samoa o tasi le fionga ia to lupe Mao iau tele po mulinuku o ne semo le fast o ia leo toi pale mai le tofi faipule o le tumalo fale a lili tasi. Fasolon tui fale a lili lua manu malo mai ele fionga ia fui maono mai yava tito a safo le fast o ia foi lea sa avea sui faipule il paya inga lona se fulu ma le fitu. Fasolon tui tumalo lo tofanga ua toe pale mai le fionga i le safa pito o ia fo i o le tai i o le vang fai a Samoa ua poto ia ma le tamai tai pa le mia o le malo tausiolo ia le taminei le fionga ia fia me na omi manta afa. Fa solo tu ili tu malo le pa toi pale mai ai le fionga i le tai o le vang fai le HRPP le fionga ia tu la epa lupe soli ai sai lele mali ele ngoi. Tanto iai pea i le tumalo a le panta i tupa i lunga po le atu a le panta i tupa i lunga. O le wa tula i mai ai sa tasi nei sui fou o le vang fai le fast i le tumalo a le panta i tupa i lunga. Le fionga ia taufua Edmund taufua. O le teimo mua le wa pale mai ai le tofi o le tumalo i le neipa ia inga o lo o luma nei. Solo toi ali panta i tupa i lalo, ali panta i tupa i lalo, toi fo i mai ai i le mauta fono, i lalo le tanga vai le Samoa ua poto le fionga, ia whalau mawaenga titi mai a ta fua. Solo toi le tumalo va a funti, o le sui tuto atasi, o le ae tula i mai ai o i o le minister so ta inga a le malo tausi, le utalenga ia mau anti fale si ausi pue mai, ia o loo fai lo mai o ia o le sui tuto tasi. Ya? Taulunga la ia leo le tanto whitaunga i lewaenga ia ano a maa tasi o lea e mai tawantu o lewa manu malo me e le fionga ia moe faa wo Julius a kui ta funa i o le vang fau fai a le faa tua tua le tua Samoa o tasi. Vasolo tuai i ano a maa lua o wa toi fo i mai ai le sui tai fono o le vang fai le HRPP le fionga i le li lo ia la wofo fono toe nua fesili pia la wofo fa asale le anga tasi mo tele sala fai le watan tu wanga i tu yai fa asale le anga tasi le ua manu malo mai le sui le fast le tlenga ia le antinganga mata fai la wina i inga. Solo tuile i le tumalo fa asale le anga lua pale mai le fionga ia va e lua centenary Samoa le vang fai le HRPP. So tuai ma fa asale le anga tolu manu malo mai le tlenga ia namulo ulu pali i leonta sami leonta o le HRPP ina ua malolo ai ia le sa ave mafonga fetalai le monta le sunga ia pali i ta eu masepau. Wasolong tuia fa sala le anga numero 4. O le tumalo fa sala le anga numero 4. O le wa toi pale mai foi ia se tasi o sui matua o le monta le fionga ia tea to ala pe anto le vang fai ale fa tu le tua Samoa o tasi.
Ya, on tātou wanga ia tuaile le tūmalo wha asale le anga 5 manu manoma ia le sui o le fast le fionga ia vui I inga sione I inga e pei ona wha mawina e le ofisa o le whainga palota. Nganga e maunga tasi o lewa pale mai eile au tusi o le vanga whaia le wha tutue le tua Samoa tasi le fionga po le whatalenga ia wa au salu malo alofi po. Nganga e maunga lua toi fo I mai eile mauta fono le paia inga sful marawalu le fionga ia sewa muli fasi toma o le vanga whai a le wha tutue le tua Samoa tasi. So solo tuai I nganga I whamanga tasi, pale mai ai ia le sui o le whaatua I le tua Samoa o tasi. Le no fuale le sa pale mai ai ia le sui o le JPP I le paia inga lewa mawai today, lewa manu malo mai ai le fionga ia le vea, Solomona Paulo. Nganga I whamanga lua o lewa tuai tali mai ai le fionga ia fo isala, lilo, tuu, yoane. Nganga I whamanga lua o le sui na o le fast, lefu isa iai tono le paia inga e pei ona mawai atu. O le fionga I le paia le mia filifilia o ia fo le taitoi fono o le vaeng whai le fast, le sunga I le Aoauli le mali toa, po lanta I vau fosi, le ana manu malo mai le fo nganga I whamanga tolu. Vaising ano mua, ami tuanai ma lolo tau tofi Roma o le fast, lea ua pale mai ai le tofi o le tū ma lo. Vaising ano lua o le sui tūto antasi, le talenga ia motu o puaa, seve heni a fereti papali, o le lava tātou te tali, pe tūto antasi ei pea, pe ua iei se vaenga whai, e ono a ngai tuai lea sui a whaipule o le tātou monta. O le teimi mua o lewa toi manu malo mai ai le fionga ia e au tima lea vai se e tā. O le vang whai le JPP mo le tū malo lea o whalea lupo. Whalea lupo lewa pale mai le fionga ia e au tima lea vai. Ala tau I sifo o lea ua se e mai ai le saa o le fionga ia tai tu ave la fai tele valo anga ta ai titi yona o le vang whai le fast. Sa lenga tasi o lea ua pale mai ei se tasi ua loa tausanga o tautua I tono le tātu malo I Samoa. Le fionga ia tilafono David Hunter. E lausi le fiafo e le tano le tautua lea fo I tamali. Salenga lua e lea ua whaelo mai. Ua manu malo mai ei le sao le fionga ia le lua sa ngato ka rene o le vaeng whai a le whaatautua I le tua Samoa ua tasi. On se tuailea I palauli tasi, toe manu malo mai le fionga, e le tomaitai whaipule, le fionga ia muripola ana rosa, ale murioo, le sa avea minister foi, o tinama tomaitai whape foi, ia le minister tupe, I le paia inga ua mawai tu nei. On solo tuailea tu malo e tolu leo lo toe, pa lota palauli lua, pale mai le sui fo, le sui tuto tasi, o lea sa whapelea o nā ngā I antu le whaalau loa le fast, ia mai o lo langolango ina malosi le vaenga whai le tō wha, ia fiu wha o le tane poni wha sio vasa. Santu paitea, ua manu malo mai e le vtalenga, ia asianta ta vui tafu sa le vau. Ia, malei tu malo whapalau tō palau li tolu, ua manu malo mai le fionga ia aiolupo tea misa Tony aiolupo o le whaatua le tua Samoa ua tasi. Ia tātou whai ungala lepe o nau tamu whai e tō laula watu. O le ungala mai le ofisa o le komisina o whainga palota. O nisi visuia inga, ia whakaka koiloa muri ane. O le taimine, o le o lo tolu se funu na fua le vaeng whai o le whaatua le tua Samoa ua tasi. Se fulu ma le whaana fua ale HRPP. O sui tuto tasi e wha o lātou na fua, ma le vaenga whai ale Samoa o poto tolu a lātou na fua. E a wha wha tasi, o na maua I leo na fua nā le pāle mene o Samoa e 5 se fulu ma le tasi. E matatua.
isi vai ngai e mai a o le whaatautonga pēr whai o le tūranga na le la tātou o tie. Ia, ona toi whaila i le, wai mai tau atu, na o le toa 5 lava sui, tau mai ta i le wa iei tono le pale mene i le teimile nei, le saam i atu e whaia la tu whaatautonga o lona wing. E ka kaunga activate le tātou tula whono le 10%, ina ia a toa ai, ia le toa ono o sui tamaitai. Ia pe mai a mea ngā o le upa Peritania, o le petition. A wha Samoa, o le tangi le wha amsinonga, si ka ko wha akaria ku iai.
E ui le whaingata Pei o se sala a se pangota Tu fesili ai pe ai sea Le o ti o se tui ina tinga La urupe ua le olo Ua mafuli le la au safa a paolo Le pale ua le so Mo tu le fa aso Ai pule lava o ele a tu moto Luali isi elo fa mai o vai vai Fiu e fava senga o nei tinga o ya Ua moa tu le sa taula ya yo le va ai Atua o ona le de ipu o winu ai Mai mau pe ana ma faina toe liu le tai Lo leo ma lau kitara se yo toe fa lo ngota si Ui i leo te loa ua e fai pese a ile lani Ai o nolo misia o oi e mafua i lo tani Fa a feta i manui a le nei ua o sapai I le tale ni sa e fina ua o sapi Mapui e le a ai o anganga Tofa o e manui a lau malanga E ui le whaingata Pei o se sala a se pangota Tu fesili ai pe ai sea Me o ti o se tui ina tinga La urupe ua le olo Ua mafuli le la au safa a pao Le pale ua le so Mo tu le fa aso Ai pule lava o ele a tu boto Io ti e o filo tui Tu unga mau Fe elo manu manu Ai se awe ave ai le safai maa uo Lesa mawai le fia fia I lo umeilutu Lesa fatari ya webanga ipo Tinga lava lo leanga ai le manolo Aua ya fafanga ipo mafautuanga Tama wa omisi ya leta wa mafutanga Ai famanga lua isho vai vai sifati wa sala Tafi malala malanga maua sonofoa Imana tua pea we italo sama Silonga ua umana umanava E ui lava o se kou whau ke roa sa whaki e ki e tau E au sanga le ku mai Whai la ku yama Whasenga ku rau ni ufoi pule whai ko a kasi at sit sit esi Ora wilo ai whare uporu fu e mare ko upo si ala ko upesi whai me uka lare mali i o lang Wa e mo le uila sa Wa mangokor mafuali Ma ua whango ele ele ai e kuwasa Rangi ai whingau Mea ua e lau whakau kainga Ua kongi sa fo i rongo nganu Ua le mumusi au la mepa Ka rofa i le ka mafukanga ua au o mangua o mala Ua sauki ai o paongo ma whare kalakala i o mawhakianga Ua mumuku wangu mahala o le la ai le makuroi maka o mo onga ringe i o langa Peanga ma whai unga koe a maka Mai maru e peanga o se aka ai se koe kila I le amakanga ka fia koe kilo kilo a kusi au pau pau au whai ma se o langa kala I kere ai wa oro fisiki so ua ave se i o i o I maka Wha ma ngalo lau rea kala Kele i o peke ka se kala o peke ma I o whau wanga sa ka wairo ne i o langa O lau ka lengi maunga ruenga o ke wha asuru ni mala marama I o mo se se roa ake piko ko Ka ua kuiala mea whai maro Ai sau pea ya si au masi au whanga Pea ma E ui le whaingata Pei o se sala a se pangota Tu fesili ai pe ai sea Le o ti o se tui ina tinga La urupe ua le olo Ua mafuri le la au safa a pao Le pale ua le so Mo tu le fa aso Ai pule lava o ele a tu boto Just think a minute. It could change everything. Think a minute. In 1998, an award-winning movie called Life is Beautiful showed the power of humor and laughter.
In this movie, a Jewish father gives his son a beautiful life of joy and laughter, even while they're starving and being tortured in a Nazi concentration camp. This father never knew each day if it was their last. So every day he chose to see and show the funny side of things to his son. This was their weapon to fight against this horrible evil of the Holocaust, when millions of Jews were murdered. Every day the father made up jokes and games to keep laughter in his son's life, right up to the final moment as the father was walking away to his death. Someone said, there is always something to smile and laugh about if you look hard enough. Maybe you've heard the saying, life's hard and then you die. But that's only if you let the hard things of life ruin everything else. We should never let anyone or anything steal our joy and sense of humor. It's one of our most important survival skills in life. A sense of humor can help us make sense of the bad things that happen to us. It gives us a clearer, better perspective on our difficulties and disappointments. Laughter and humor will make a big difference in your marriage and family, as well as your job. Since you're on this journey of life anyway, you might as well enjoy it. Besides, this problem of yours now will probably be a funny story you laugh about years from now. Life's just too short to let our daily pressures and problems steal our happiness. So fight back and win with your weapon of humor and laughter. Remember, things could always be worse. There are plenty of serious things in life without you taking yourself too seriously. So if you can't find anything to laugh about, laugh at yourself. If you can't, you probably won't be very happy or fun to live with. Someone said, death is universal, but life is not. In other words, everyone dies, but not everyone really lives. So why not ask your Maker to give you His real life today? Just ask Jesus Christ to forgive you for living your own way, and ask Him to take charge of your life every day. Then no matter what happens and what problems you face, He'll always help you to laugh a little and live a lot. Just think a minute. Ia saile amatanga Pana foa foanga Me umana i whaia O ananga luenga mamana Vai uile tangata Ui ole ngata anga Ai ume uma utuma tamanga Ia ile taimi whaata ulava Ila unga pele tu siwa ia Isalamo wala tamai o asuleanga Ata o te fo ilo tino ele Famasino matonu male siti anga Amuli ale sili ese ia te pene Le ainga malo wanga awa eta unu Wana fionga mapalo Tutuputawa, futua imala, mafailonga vaaya Epongi sama le malulu tele, umafui elulu inale ele Ufa lave uale basali, matangi ngalulolo malema ufa amai Jitami atunila utatalo, alufanya imato ilo finangalo Ata o te fo ilo tino ele Famasino matonu male siti anga Amuli ale sili ese ia te pene Le ainga malo wanga awa eta unu O ana fionga mapalo
Masinonga tonu male siti anga Amuli ale sili sili ese Ia tata penani Le ainga malo wanga nga awa etamu Oana pionga mapalo anga Atao Ate po ilo tino ile ele Fofogamua le sunga ya Sam lo le sio le divainga le Aoauli ma le pese wa whaingo ina valo anga tolu ngā tuai ya le tātou polka la meda wa whaingo ina o le think a minute mo e maa mai tātou ma le divainga o le fiafio le watoe fitu minuto na tālea o le tula e wha tāla whaona au tātou leo tātou tala e vai whanua o le nei sofa Radio Samoa. Taslima e watolu amo. Le tuola de foi le divainga le fiafio suafa umayan o tolaulau idatu se teimia le mawantu o lea ua mai tawantu o le na ua mai o na seini mai ai. Ia le ao o le fionga i lea mamano o le tātu malo le fionga ia tui maleni whano sualau vi le lua. I le nei fo ia fiafio lea sofu waile o lona winga o le na ua loa ia wha le tula fono ma ua au mai ai foi. Ia le saini le fionga i leo mamano le tātu malo. O le si la vaenga leo le tātu tali. Ia po le atonua le aso. O leo le atofaina e fua lea i se manatu e tu inantu. Ia mai le pa le mia filifilia. Ia miseila na whainga malo. Ia awala vai e si le fia fo i le pa ia male malo le tātu. Tono. O le tulanga na iai ia e tātu te tali foi. Ia po ai lea o le apale mai le tofi o le fonga o le monta. Ia po le fonga fitalai fo o le monta o le pa le meni o Samoa i se aso o mua. Ia o le talatu nai le divaenga o le fiafi. A whaiwe isa ngana wasala pe le tautamali i le tātou maafutanga poto le tautai. E le temi sasi lana wa ai. Maru i tele le ngā tu le whainga o le diva yaso polokalame le nganga i fo whaiva. Mai le fionga i ali a tau savea. Ja, mai a tātou tala i rei whanua o le dei fiafi o le aso whareile manuia le whainga o le veiaso manuia le asauta ma alo whantu ave iaiana fuala au. Solo ima tautu ma le penisula mai molino le taitu pito ia pia si o utaulanga manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa vali le masina se i solo ia Samoa lo uatulu se i fai mafianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata lato tunele a oma ema de ilano ole ni na o umasia ukele. Ele mafai hanga ona ngalo le tafe mali o vaisingano ono ai tine matama
Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ye banga atene mataba olo sisiva ai mapepese